Malɛ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ nɛy ti naath, malɛ Nuääri diaal, malɛ Jinubin diaal la liŋ kɛ thok naath, malɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tin liɛŋ kɛ ŋa̱a̱kɛn. Kɛ diaal ner kɛ malɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ gɔaa diaal gu yɛn thi̱n kɛ cäŋ kä 14-diɛn. Cäŋ kä 14-diɛn. I think a date, a walɛ date 14, right? Yeah, I think a 14. A date 14 kan date gui. A walɛ cäŋ kä 14 kä pay in dhiec päni ruɔ̱n 2026 cɛ dee wä 25. Kan wi̱c ɛn a luɔc kä ruɔ̱n ɛmɛ ŋän a kä 2025. So ci yɛn diaal ner kɛ malɛ gua̱thni diaal kɔn a liŋ yɛn a thi̱n waŋ bän tiɛw malɛ, malɛ diaal ba dha dit ɛmɛ dit nyɛ wäär guɔl ɛmɛ ca kiɛ dɔla. A luɔc kɔn kä ti 1 years. We deserve to cry, but cuanɛ wiɛ ba ca col, ba nɛ col already. Ɛlɔŋɔ. Lɔcdɛ tɛth. Ɣän bä bɛ raar gua̱a̱th aduŋ ti̱i̱t ɛmɛ kä tin kɔn ɛ bä nööŋ raar kɛ läri ti wëë kä Nuäär kä ŋuan gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. And four kɛɛliw. Nuäär kä ŋuan gua̱thni diaal kɔn te thi̱n. Kɛ wɛy kɛ tin kɔn ɛ yuɔth kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ tääm go̱o̱r ɔ bä ruac kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Kä bi läärä lɔ̱ŋ bɛ wä kä ni rin tuɔɔn car kɛ ji̱ cieŋ. Kuɛ video dan bia cia kä kɛ. Before kä ni wä rɛy latdä nan latdä, tɛkɛ ni ti go̱o̱rä ɣöö bä lar cukran. Kä lat nan ca latdä kɛn. Kä bä yɛ jiö bä yɛ Nuɔrɛ ɣöö guɔ̱rä nɛy tɔ̱tɔ̱ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nyimandan ni Nyabiey David Malual, kɛnɛ nyimandan ni Elizabeth, Honorable Elizabeth Nyadak John. Kɛ nyimandan ni Anna. Kɛ ɣöö kɛn nyiri da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱ cikɛ respond, especially Nyadak ci lɔcdä tɛth kɛ latdä cɛ latdä ɛlɔ̱ŋ. Social media cɛ kɔn luä wani diaal. La tha̱a̱ŋ nath a guiy mi latkɛ kä social media yɛ luaar. But social media cɛ kɔn luä ɛlɔ̱ŋ in täämɛ. Cɛ kɔn luä nyuakä mëë la Nuɔ̱ɔ̱rɛ mi̱th kɛɛl kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r ni wal. Ci social media cɛ kɔn luɔc nhökä mɛ nhɔk Nuɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ ni kui̱ yiëër, ama ni kui̱ yiëër. Mi ni ɣöö jɛn jaath kä jɛn telephone dan ɛn tämɛ min nyuuth kɔn rɔ ɛn ɣöö jɛn ni ŋak tɛɛdi ci ŋak baakdi a kɛl mi gɔaa. Honorable Nyadak ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nyam tɔɔn nan ci nöŋ raar. Mi tekɛ ciöw ɛn bɛ yɛ dan. Min ci tekɛ good 7 years. Tekɛ jɛn buɔ̱t ɛnan. Kɛ ɣöö kui̱c kɔn ɛ kɔn ni kɔn ɛ cal kɛ ciɛ mani ca rut ɛ kɛn kɛnɛ man mi thil duɔ̱ɔ̱r. Ɛ cuɔ̱ŋ ɛ puc ɛ ɣöö dee nööŋ nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ kɛ nyam ɛ beautiful nan. Duŋ mi ca nɛ ŋa̱c ni cɛ ŋa̱c dan ɛ yial kä jɛ ti kin. Jɛn cɛ dee nyaak ca ciötdɛ dee ŋuɔ. Cɛ dee nyaak ba ciötdɛ ba ŋuɔ. Kɛ ɣöö jɛn min moc ɛ kɛ ta̱a̱ nan ɛ tetanus. Kɛ ɣöö thikin la dee lat kɛn jɛ thikin mɛ wa kuany dɔɔrä kɛn. And then cɛ cu tɛɛth ci thikin ɛ cu wä nyɔk kɛ mi yiɛth ɛ jɛ. Mi luni ɣöö jɛn ɛ tetanus. Duŋ mi ca nɛ ŋal ŋa̱cni ɛn gua̱a̱th ɛ dan. Ɛ cia tekɛ ram mi ci Kuoth ɛ yial wan ɛ cie mi cɛ wä yial wan nyimandan i̱ ɣɔn ɛ duɔl Nyadak. Ci nyam gɔaa nan cɛ dee nyaak bɛ la ciök kɛl. Bä cum ni nyɔk kɛ käm ji̱ bɛ nyam tɔt kɛ riet tɛ kɔn ni ci lat nyɛ nyaak wa jök. Mɛ ciɛ lar ɣöö buɔ̱t ɛmɛ cɛ bɛy kɛ run bärɔw te mɛ ci ku duɔ̱ɔ̱c ni ɣöö jɛn ɛ bɛŋ a dhiɛl piny ci bi li̱w. Ci pɛn tetdɛ ciɛ muɔɔri ni nuɔɔri. Kɛ ɣöö ciɛ lar ɣöö jɛn i̱ ca ji̱ jiök ba ciökdu ba ŋuɔk kä thimɛ ŋuɔk kɛ jɛ. Nyi nyandɛ ba ji̱ ŋuɔk kä bi tëk. Ba ji̱ ŋuɔk kä ji̱n ba bi tëk bi ciɛ muɔɔri ni nuɔɔri. Min ci Kuoth ɛ ka̱m nyi muɔɔr ciɛ muɔɔri Nyadak Jɔ̱ɔ̱n cɛ i̱ wä nyuɔ̱th naath bi ciɛ muɔɔri ni nuɔɔri ba ji̱ luaak kɛn. An ŋäcni ɛ gɔaa cɛ rial kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw mi cɛ ca ji̱ ji̱ raan ca jɛ luäŋ. Ɛmɛ cuɛ kään thilɛ ram mi läth jɛ lɔcdɛ mɔ kɛ kä run ɛ diaal ɛ ti social media ca jɛ yi̱k ɛ walɛ tëë thi̱n i̱ wän. Mɛ cɛ kään thilɛ ram mi läth jɛ lɔcdɛ kɛ kä run ɛ diaal ɛ ti ɣöö jɛn bɛ i̱ nyuɔ̱th naath kään com ni gua̱a̱thdɛ. An ɛ ɣöö ca ciöök ran i̱ ca ŋɔɔ ma wuŋni diaal tëkɛ. Cu jɛ lɛ lɔcdu kä cu jɛ guic i̱ bi li̱w thilɛ lia̱a̱. Duŋ mi go̱o̱rɛ wä bɛ ji̱ nɛ derɛ ji̱ nɛn i̱ gua̱a̱th ɛ danɛ cɛ tuɔɔk a kɔr run tëë cu wä jɔw. But tɛkɛ mi nyuuth Kuoth ni jɛ kä ji̱ nyam tɔt. Nyɛ nyandɛ i̱ bo̱o̱r tɛk mi nyuuth Kuoth ni jɛ kä ji̱ ɣöö ji̱n bi cieŋ kɛ jɛ nɔmɔ la ɣöö bi Kuoth gɔɔydɛ ŋa̱c. Tɛm bi gɔɔy Kuɔth rɔɔdɛ nyuɔth kä ji̱. Ba jɛ moc kɛ ilac ɛ dieth ku diaal ɛ kɔn ɛ ci wakä social media. An ɛ ɣöö ca ciöök ran ŋuɔ ciɛ jɛn ɛ lɛl ŋu. Bi tëëkɛ ciökdu mi naan bi do̱r bi ɛ lät kä. Bi gua̱a̱th ben one day bi ɣɔw tekɛ kumɛ mi bi disable diaal bɛ kɛ wä ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ nɛɛkɛ. Min moc yɛ kɛ rik diaal ɛ kɔn yɛn gaat tin kɔn cia rik bɛ jɛ dɔari ciɛ nyuan kä ciɛ muɔrikun. Ɛ wec mi ci kac ni jɛn mi jiääk mi ci wä rɛydɛ ɛ jɛn ɛ ku kɔn lɛ jak kɔn tämɛ luk kɔn dɔari. Pär rɔ kɛ gaat muɔr diaal ɛ kɔn ci raan tekɛ riɛk gua̱a̱dädiɛn. So com ni nɛmɛ bɛ wä kä ji̱ kä ci lɔcdä tɛɛth kɛ nyiri da̱ŋ diɔ̱k ti ca lat ɛmɛ ca lat especially Nyadak Jɔ̱ɔ̱n. Kɛnɛ ɣän a Palɛk ci respond. Kɛ ram mi ciek kɛ Nyatuŋ Juɔc ni Nyabiɛrɛth. Jɛ lat wec inɔ mi nyiri. Kä jɛn la liŋ in ɛ ɣöö ram mi diɛɛr kɛ na mɛn Kuoth la diɛɛr ɛ kɛ jɛ. Kɛl mi gɔaa nɔmɔ ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kä bä kɔn diaal cu jiöp bä ɣöö, especially Lɔw Nuer community. Kuɛ respond kä nyiri kä Nyadaw. Kɛn ram mi ciek kɛ Nyabiɛy. Ko mi nan mi duŋ tiit kuɛ yɛ lɔŋ. Ilac gatdä mi nan cɛ Lɔw diaal in kɔn ti rari cɛ kɛ dee nyan. Kuɛ ŋa respond a nyadun coda kua ŋo. Kä bia cu moc kɛ ilac bɛ ŋa yɛ wä jɛn ca ba̱ny rɛy wec yɛ gua̱n. Nyamɛ ca gua̱n na kɛ duundun kɛ gaŋ a do̱r. So bä yɛ jiöp bä yɛ nuɔ̱r ti kɔ̱kiɛn diaal. Ciekɛ nyimar ni nyaana. Nya gɔaa lɔc ji̱n nyam mi gɔaa ji̱n nyɛ nuɔ̱ri diaal. Mi tɛkɛ mi ci nɛn ciɛ bi raar kɛ interest. Kä ci bäk raar kɛ ba ji̱ liak lät ni Kuothdu kä ɣa̱a̱nä. Nɛɛnɛ ji̱ lɔ̱ŋ kä social media since day one. Ni mëë tuk latdu la tuk jɛ yiëcdi kɔc kɔc kɛ lɔc mi tɛɛ maar. Ji̱n nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi ci Kuoth ɛ kueny nuɔ̱ɔ̱ri. So bi Kuoth malä bɛ ben i̱ cuɔl min ci lat. Kä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal ɛ kɔn ɛ ca cɔl ɛ ɣa̱a̱nä. Bia kä ɣa̱a̱nä kɛ bia tɛɛnikun bia kä mat ɣa̱a̱nä. Kɛ ba gat ɛmɔ ba naŋ duel wal. Ani thank you so much nyiri da̱ŋ diɔ̱k. Lar ni yɛ tɛ̈th lɔc kɛ cia respond. Kä jɛn go̱r social media ɣän nɔmɔ ɣöö banɛ ri kɔn banɛ kɛ nöŋ rɔɔdan ciɛ li̱em. Jɛn gɔaa ni jɛn nɔmɔ ɣöö banɛ ri kɔn banɛ kɛ nöŋ rɔɔdan. Lär tɛth kä lɔc in dɔ̱diɛn bɛ wä kä Ruth Nyalel. Nyɛ piɛl liɛny ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ŋän ta̱a̱ guiy video kä duc jɛn a pen ŋä bɛ raar wä run. La wä kä tha̱a̱ŋ tuɔr wee ben te bä ril. Thaak dämɛ la bek kɛ ŋä raar ca bä luäŋ kɛ cuɔp tɛm dɔ̱diɛn a bä la̱t. Ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ wee nɛn ci ciɛ man kɔn ci kɛ respond kɛ jɛ. La respond mi nan bi ram mi tekɛ lɔc nuɔ̱ɔ̱ri bɛ liɛŋ. Duundɛ ɣöö ji̱ kamɛ na my baby sis ce̱t mi la ruac kɔn kɛ telephone. Mi tɛɛ mi ci nɛn la nhɔk jɛ bi ŋä yɔ̱ɔ̱t kä. Bi ŋä yɔ̱ɔ̱t nyandɛ wä mi tɛth kɛ lɔcdɛ ɣöö ci do̱r ciɛ liɛŋ. The same to me today bi jiök bä ɣöö mi tɛth kɛ lɔcdɛ ɣöö ci do̱r ciɛ liɛŋ. Kɔn pal nɛ do̱r raan kä. Kɛ ɣöö duundɛ nan lät kɔn kä social media. Luäk kɔn gan man kɔn ti kɔn li̱w kä front line. Run wä jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ ri̱n mɛ ca lar kä wa̱a̱y. Wa mi lät ciekɛ mi lät wutdɛ lat kɛ jɛ ciek. Kɔn diaal canɛ wä duel gɔ̱rä. Tɛ mi lat kɛ dämandan mi ca dap ala wut ga̱a̱ri. Mi lat mi lät dɛn tämɛ kä lät jɛ. Min ci kɔn rɔ̱dan jakä wä kɔn kɔn ji̱ ban lat kɛɛl kɛ do̱ran. Ci rɔ̱dɛ tɛth kɛ ji̱n bɛ ci do̱r ciɛ liɛŋ. Wä riet kɔn ci lat. Jɔc jɛ wee ci do̱r ciɛ liɛŋ. Kɛn la lar kɔn kä la cuɔmɔ kɔn kɔn gaat diaal kɔn lät kä social media ɣöö nɛ. Raan ci bi mär wee kunɛ. Ko jɛn ta̱a̱ do̱r ɛn ɛmɔ. Raan ci bi mär wee kunɛ. Tɛkɛ kuay ti tɔ̱ banɛ ka̱m raar rɛy kä min canɛ pɛn thi̱n. Ce̱tkɛ mi lat di jɛ ɣöö jɛn. Canɛ yɔ̱ŋ kɔn diaal a thuɔ̱k kɔn canɛ yɔ̱ŋ. Duŋdɛ ɣöö yɔ̱ŋ, yɔ̱ŋ tɛkɛ level i̱. Tɛkɛ ram mi tekä level 1 kɛ ram mi cop kä 10. Ram mi ci cop kä 10 mi wä ji̱ wä la̱r in mi jiääk. Biɛ naŋ kɛ rɔɔdu kɛɛl ɣöö biɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö jɛn. Ci yɔ̱ŋdɛ puc ɛ cop wi̱i̱ gubay ɛmɛ ci la̱r. Min ɣöö raan ci mɛ rukun kɛ do̱r cuanɛ jɛ päl. Ka̱m nɛ kuay tin tɔɔt kɔn in ca miɛt ɛ gua̱n jiäknɛ kam köön ɛ ka̱m nɛ kɛ raar. Nɔni ɣöö wut mi cɔal kɛ Riek Machar mi ca jiäknɛ rɛwdɛ kä Junub ɛ dhieel. Ɣöö Riek Machar nɛy ti kɔn in te kä Junub kɛɛl kɛ jɛ kä gaan mani, gaan mani. Ci rɛy di ram mi tekɛ dhieel ciek kɛ Riek. Tin ca lat puɔ̱ny rikä. Ɛ nɛy ci lat ri̱cnikɛ. Amäni kɔn gaat duŋ mi li̱w raan kɛ kuëël cɛ dee ŋuɔ̱t tëkä. Kɛ ɣöö wee good leader bi rat dee diɛn ɛ wä car tomorrow cäŋ wä yɛ wä car ci Riek Machar cɛ retire. Kua̱r diaal cakɛ jek dɔɔr jek kä rɛy nath. An ci jɔɔc ɣöö ji̱n good leader. Kä good leader nyɛ pel leny la leth ɛ kuëth jɔɔdɛ la ɣöö kɛn bikɛ pɛɛn tin kɔn lat kɛ puɔ̱ny nɛn ɛ do̱ran. A kɔn ci mɛ rɔ̱ nyɔk kɛ bä raar a banɛ gaak kɛ kɛ. Ŋuani wɛy mi cɔal i̱ ɣöö jɛn bi dɔl ikɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni mi la nɛn ŋä la ba raar. Nya liɛl a wieekä. Mi ci ŋä nɛn cä bɛ raar ala ɣöö ci ŋä nɛn cä duɔ̱ɔ̱r ca bɛ lat kɛ to̱k gua̱a̱th ɛmɛ. Rɛy dee wuni mi la kueŋ a ɣät. Ko la jiɛ jiɛn do̱r thilɛ mɛ jiɛ mɛ cä lät kä jɛ. An mi la tiɛmä lo̱ŋ kä la pen kɛ mirɛ la tiɛmä ni ɣöö. Ɛŋu ku do̱r lɛ tëë nɔmɔ kä kɔn cakɛ rɔ sacrifice kɛ jɛ ɛ ci raan. Ci raan te kɛɛl kɛ parent kɛ ciɛ, ci raan te kɛɛl kɛ ciɛndɛ ciɛ, ci raan te kɛɛl kɛ gɔlɛ kɛ dundor. Ini thiet kɛ dee kulɛ com ni ji̱ kɛ ji̱n bäŋ gua̱a̱ ti̱ti̱ nɔ. Thilɛ ram mi te kɛɛl kɛ ji̱ ce̱tkɛ mi kukɛ lɛ thiec mi nan ɣöö ŋa mi yɔn ŋa kä kä kɔn. Ɛ ŋa mi ku kɔn pɛy. Thilɛ raan lakin ji̱ kɔn blessing kɛ ɣöö ri̱wdiɛn diaal. Ti nan kiɛn pal kɛ kɛ kui̱dan. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ com ni gua̱th ɛ ti. Jiɔni ji̱ wä baby sis lɔcdu kɔc. Mi nan la tiɛmä ɣöö dit wee ruac kɛ thok a wa̱i̱ni kɛ ɣöö ti kɔn la di. Dit kɛ la nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ do̱r wi̱i̱ puc gɔaa puc wä bɛ tekɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi bä raar bi lɔcdu lɛp ji̱ raan. Kɛ ɣöö li̱w na lakin ŋäcni ɛ gɔaa ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci do̱r ciɛ liɛŋ. Mi te kɔn rɛy do̱ran mɛ. Kɛ nɛy ti kɔn ca rɔ̱diɛn jiɛt ca mi gɔaa ca yɛ liŋ ɛ kɛn la ba̱a̱n lɛ ni kɛ wanɛ kɛ wä nhiam. Kä cuɔ̱m na gua̱a̱ŋ wä kɔn thi̱n cikɛ nɛy diaal a la̱a̱t tɔ. Kä cikɛ nɛy diaal a ruëëc tɔ. So ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ respond ɛn ci respond ɛ jɛ nyam mi gɔaa. Kä bä nɛy diaal kɔn bä tin la ruac. Bä yɛ jiök ɣöö ciɛ maari. Yɛn nyiee maar diaal. Ti la tekɛ tha̱a̱ŋkiɛn la bä raar. Ti la ji̱ kueec mi. La ram mi bëë la raan kueec mi. Thilɛ problem cäŋ cɛ raan cɛ kuɛth. La go̱o̱r nɔ bi pëël kɛ kɔn canɛ rɔ da̱a̱k. Tëëkɛ ji̱ kueec Salva. Kɛn ji̱ kɛn ɛ jɛn kueec Salva kɛ kɛn kɔn la di̱t na ta̱a̱k yɛn ɛlɔ̱ŋ. Lakin ji̱ ram mi ci ma ɛ jɛn kueec Salva. Ti kunɛ ikɛ peth kä social media ŋuan kɛ. Cuarɛ gui̱ni ɣöö mi ca kɛ no̱o̱ŋ kɛ screen. Dee raan yɔ̱ŋ. Duŋ mi thil ɣöö tëëkɛ mi ci Kuoth ɛ la̱th wi̱i̱ ran la blessing. Ciɛ mi ci Kuoth ɛ la̱th lɔc ran. Kɛ ɣöö Kuoth. Cäkɛ nan cɛ cak ni kɔn tëëkɛ dup ti gööl. La dap yɛn kɛn gaat yɛn ɛ wut. Ciɛ ba yɛ dap ɛ muɔɔrun. But cärkun kɛ gööl. An mäni ŋi̱th. Ala lɛ bɔlä kɛ kɛ gööl manä lɔc. So jɛn nanɛ ku yɛn ala liŋ a wä naath cä ni pa̱nykiɛn ba ti lat kɛ kɛn kɛ gööl. Tin kunɛ ikɛ peth cikɛ ti thia̱k. Duŋ mi la pap kɛ kä raar täämɛ. Lat dee diɛn. Ni ɣöö derɛ cuɛt kɛ duɔ̱ɔ̱ran kä kɔ derɛ cɛ dee lat dee raan manä rɔ nɛy ti la pal ɣöö kɛ tik. Te nɛy ko̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jur. Ko̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ mɛ nɛn yɛn a ta̱a̱n ta̱a̱ rɛy wec mɛ kä yuk kɛ ka̱n mi jiäk kɛ raan. Nɛy diaal ti ŋuan ɛ kɛn ka̱n mi jiäk kɛ kɛ kä rieth ɣän ci jiäk ŋä kɛ naath ni niɛ riɛk ɛ jiɛk ŋä kä Africa. Ɛ niɛ riɛk ɛ dan ɛ jiɛk ŋä kä Africa gurä ŋä ma niɛ guam ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ. La my lawyer la kueŋ advice ni ciaŋ kän ti latdɛ la jiäk kɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Bi lɔcdɛ ku pɛ̈ɛ̈n mä tɛmɛ lat kɛ do̱rä ba go̱r ɛ ɣöö dee te thi̱n. Bi nɛ kä diaal ti la dieth kä ciɛ nɛy ti la ji̱ maar dee yɔ̱t kɛ ŋa̱ kä nyandɛ wä canɛ ji̱ but kui̱ kä min te rɛydɛ. The same kä Ruth Nyalel, ci Ruth Nyalel kɔ bä raar kɔ jɛn tekɛ case mi ciɛ no̱o̱ŋ lawyer Nyalel kɛnɛ lawyer däk kɛ gööl. Mi no̱o̱ŋ nɛy gua̱a̱ mɛ ci nɛy bek kɛ mal. Bä nɛy kɛ riɛk kä riɛk döör. So niɛkɛ riet yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ döör kɛ ŋän cä bä ruac kɛ ji̱ kueec mi. Ɛ jɛn i̱ kui̱ mi cä kɛ nɛn a ruac kɛ ko̱ kɛn tekɛ thi̱n. Mi cä kɛ nɛn a ruac kɛ cäŋ la raar rɔɔdɛ ŋäni ciɛŋ a raan Salva la ŋɛc a riet kɛ ɣöö jɛn ca ja̱n i̱ jɛ ji̱ Salva. Ca diɛɛr a thi̱n but yɛn ji̱ döör. Lɔcdun kɔc kɛ kɔ. Kän bä ku ben kä tin kɔn kuaŋä lɛ nöŋ raar a kɛn. Ti nöŋ a raar a kɛn. Ce̱tkɛ min ca lar yɛ bä ruac kɛ nuääri tin kɔn i̱ cal kɛ nuäär kä ŋuan. Dho̱ri kɔn da̱ŋ ŋuan diaal. Nɛmɛ ɛ mi lar a kɔn kɛ plan latkɛ ɛ wur jäŋä. Canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca kuäär dee ni mëëdan ɛ näk kɔn kɛ pek ma̱a̱yɛdan. Kä mäni ruɔ̱n ɛ ci wä kɛ 2025. Gaarɛ da̱r rɔ tëë la gɛr kɛ nikɛ ca kä campaign. Kä min ca kä campaign. Kamä kä piny ci com ni plan guäthdɛ. Ca campaign kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn i̱ ca kä yät tëë kɛ dueer ti ca lat ɛ kɛn i̱ ba raan mal ɛ ku nööŋ. Mi luni wä kɛn gaar tëë kɔn tëë näk kɛ kɔn ɛ kɛn ca kɔn näk kɛ thokdiɛn. Kɛn näk kɛ kɔn ɛ kɛn kɛ plan mi ca gɔ̱a̱r i̱ bɔk. Guɔ̱ɔ̱r kɛ ni bok la raan ɛ lɛm ni bok ɛn ɣöö ɛn dee i̱ walɛ mɛ cɛ baak ɔ bä li̱eŋ lat ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Jäl kɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p mi cɔal i̱ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ŋäc kɛn mi lät kɛnɛ. Cikɛ nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl i̱ pa̱nykiɛn tëë ca ka̱m kuäär ɛ tëë tekɛ i̱ tuet kɛ nuääri. No. Ɛ plan mi ca rialikä ɣä kumɛ Salva ɛ ɣöö bɛ la̱t. Amäni ni ɛmɛ walɛ mɛ bä ɛ ram nan ca nööŋ ŋäc kɔn diaalɛ kɛ nɛy ti kɔn ŋäc kɛ ta̱a̱ wurɛ mi naan kä South Sudan la la̱r kɛ jɛ i̱ raan malä. Mëëdan ɛ guɛny kɛ jɛ jɔw kä li̱ep kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gua̱a̱thdɛn ɛmɛ. Ci gua̱a̱thdɛ ben kɛ by step ɛmɛ cikɛ ben kä next step. By step ɛmɛ ba ben kuany kɛ jɛ kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ yɛn Junubin diaal ɛ ɣöö jɛn ɛ raan malä ŋäc kɛn ɛ bɛ yɛ bɛ confuse kɛ mal. Min kulɛ ruac kɛ ŋäc cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɔn in diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö cia ŋa̱c ɣöö ca lar tëëkɛ mi cɔal kɛ ceasefire mi ca tha̱a̱ny kä South Sudan. An tämɛ jɛn ci kuäär nan cɔal kuäär dee ni cɛ order ni cɛ kɛ yuɔr piny. Gua̱thni diaal kɔn ti nɛ kɔn tekɛ thi̱n cɛ kɛ yuɔr piny kä Bentiu. Cɛ kɛ yuɔr piny kä Pangak. Cɛ kɛ yuɔr piny kä Lou Nuer. Cɛ kɛ yuɔr piny kä Latjɔl State kä ruac in latdɛ. Ɛ jɛn ɛn raan. Mi cɔal i̱ Jinub Sudan kä gaari diaal ti la dee in bo̱o̱r a wä kä dee in ca̱a̱r. A gua̱thni diaal a kɔn in ti̱i̱ thi̱n. A jɛn i̱ ca ko̱r ca stop rɛy wec kä South Sudan. Ɛn raan a rɔɔdɛ kuɛ deport. Ciɛ a rɔɔdɛ kuɛ a wee gua̱a̱th nan a te nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ŋa̱ni a kuɛ rɔ kuɛ report kä nɛy diaal kɔn in te ŋa̱nikiɛn tekɛ thi̱n. Te baraknikiɛn tekɛ thi̱n. Dee raan dee rɔɔdɛ report a gua̱a̱th ɛmɔ kɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ ba ŋu lɛl ba tim zim ba la̱t rɛy wec kä South Sudan ba ram mi go̱o̱r guɔ̱r ba mɔc kɛ guɔ̱r. A kɛn ba tim zim ba la̱t ba gaat diaal ti cɔal kɛ Jinubin, whether kua IO a ji̱n White Army, yɛn diaal ba yɛ mat gua̱a̱th kɛl kɛ ba tim zim ba la̱t kä South Sudan kɛ bi dee Jinub Sudan bɛ la kɛl. Ka nɛnɛ. Ca yɛ jiɔt bia rɔ report. Min ku ruac kɛ ŋä kɛ wee yɛn bia rɔ report gua̱thni diaal a tɔ̱ jɛ nɛn a plan. Ɛn ɣöö ba nɛmɛ ba la̱t ɛ jɛ ruac yɛ dan ɛ ku Riek Machar a naŋ rɛy. Ci Riek Machar a lar kä mëë dan ɛ ɣöö dee Jinub Sudan a mat kɛ. Bi na tekɛ mi cɔal kɛ joint force. Nɛy tëë kɔn tëë te kɛɛl kɛ Riek Machar tëë cuŋ kɛɛl kɛ first vice president kɛnɛ nɛy tëë kɔn tëë cuŋ kɛɛl kɛ president ba kä mat bikɛ la dee muɔ̱ɔ̱n in ca̱r kɛn diaal ba kä ŋi̱i̱c kɛɛl. Cukɛ lo̱k kɛ ɣöö kän gua̱a̱th ɛmɛ kän ɛ cop. Ɛn walɛ mi cɔal kɛ yɛ kä jiök kɛ yɛ kuɛɛr report gua̱thni diaal kɔn ɛ te nɛy ti̱ti̱. Tin cɔal kɛ ji̱ kumɛ South Sudan ɛ tekɛ thi̱n ɛn kumɛ da̱r ɔ tekɛ diaal kɛ kumɛ South Sudan. Nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ Riek Machar cikɛ dee in bo̱o̱r kɛ dee ni ti ca ŋi̱eec. Nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ Salva kɛ kɛn gaat Jinub Sudan ti ca da̱a̱n rɔɔdiɛn. Mi mat kɛ kɛ dee kä nyɔk kɛ mat ɛ mat kɛ. Sorry, ca ŋä yɛ telephone cɛ ŋa̱t kä dee ŋɔ. So mi mat kɛ kɛ ɛ mat mi go̱r wä kɛn gaat rɔ da̱a̱n rɔ pa̱nykiɛn. Dee dee ni kiɛn dee kɛ ba ka̱n dee kɛ ba mat kɛɛl. Derɛ mɔ dee mi bo̱r mi nhɔk jɛ wä bɛ wä dee derɛ nɔ rɛy jɛn. Ciɛ Salva mi ci naath cikɛ näk. Ɛ min bi a kulɛ lar ɛ wä jɛn bi a dee Jinub Sudan. Ba kɛ ben mat ɛ täämɛ. Ɛ plan kɛ wä ci dee diɛn cɛ thuɔ̱k. Dee yɛ dan ɛ ŋuɔk kɛn ko̱r kɛn kɛ 2025 amäni 2026 ɛmɛ cɛ thuɔ̱k. Min dɔ̱ŋ diɛn ca ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛn tämɛ te ruac thokdanɛ Jinub Sudan cɛ tɛth buɔth. Kä nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ dee in bo̱o̱r ciɛ kɛ White Army ti te rɛy Nuääri. Mi wa wä liŋ tiɛk ɛ gɔaa mɔc kɛ naath kɛ guɔ̱r thi̱n ba rɔ jiɛn naath. Opportunity kä kɛ mi go̱r kɛ wä ba use dɛ kɛn kä Nuer community kɛ jɛn ba caap diaal ba kä naŋ rɛy. Thilɛ mi cɔal kɛ ceasefire mi dee latdä kɛn gua̱thni diaal in kɔn kä thilɛ Riek Machar. Aŋa mɛ kum a la thany kɛn aŋa kä nɛy ti kɔn gak kɛ kɛn gaat rɔ da̱a̱r rɛw. Mɛ ni ɣöö mi te Riek Machar tɛk kä sijin ca nɛ Riek Machar dee jiɔ bia rɛy. Nɛ Riek Machar ba kä bɛ jiɔ rɛ bia rɛy. A ca Riek Machar ca lony bi Riek Machar ɔ nyɔk kɛ mi loc kɛ kɛɛl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit bikɛ nyuur. Mi tëëkɛ tamzim latkɛ a la ɣöö ba dee muɔ̱ɔ̱n i̱ ca̱r ba mat kɛɛl kɛɛliw ba kulɛ bä tuɔɔŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Mi cia wee guic yɛn ɛ täämɛ yɛn i̱ diaal ɛ kɔn in cal kɛ ɛ dee i̱diɛn mi go̱rkɛ ni jɛ kɛn ɛ ɣöö ba deploy ba ko̱r di̱t nyɔk ɛ tëër. Ɛn täämɛ mi ca kun ni Bentiu dee kɛ ɣöö Bentiu ɛ jɛn gua̱a̱ny ci duɔth. Mi ca kun ni Bentiu dee kä go̱rkɛ jɛ rɛy lɔɔkä mi nan ba nyɔk kɛ däk ɛ kɛn. Ma lar kä jɛ ca ko̱r ca ka̱p cuɔ̱ŋ a ruac na te ruac thokdan ɛn ko̱r ja thi̱n kä Pangak. Ɛn ko̱r ja thi̱n kä Wudiɛɛr can ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä Wudiɛɛr ja ko̱r. Loŋicu County te ko̱r. Mi ci mac cɛ rot a ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä Jinub Sudan. Thilɛ gua̱th ti dee kɔna ma dee ɛn kɔna dee rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n. Thil gua̱th mi dee mac ŋot kɛ mi wi̱i̱ a thi̱n. Nɛmɛ pɛl. Lar ni yɛ lär yɛn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ White Army, ruacɛ kɛ White Army kɛ ŋäc jɛ ɣöö dee i̱ car kä ɣac ɣöö ŋäc yɛ mi la̱t kɛ kɛɛliw. Thilɛ mi cɔal kɛ ceasefire mi dee thany gua̱a̱th mi thilɛ commander in chief ɛ la duundun ɛ thilɛ jɛ thi̱n. Thil ram mi bi ɛ thany. Kɔn i̱ kɔn i̱ ba malɛ mɛ ba thany ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ti tekɛ dee ni. Ni ɛn pa̱a̱r kurɛ nɛn i̱ ci wä rɛy kɛ ciöt ay ɣöö mi te kɛɛl kɛ kɛ mi tekɛ nɛɛkɛ ti kɔn i̱ kual ɛ kuany ɛn täämɛ. Ca liŋ ɛn ɣöö ca deputy governor duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State ca ka̱m kɔn ji̱ ay ɣöö ca kuany kɛnɛ pa̱a̱r kur. Ni ɛn pa̱a̱r kur nan thilɛ dey. Ram mi tekɛ dey mi go̱r wä ba ma̱rɛy ɛ dey Riek Machar. An ci dey Riek Machar rɔɔdɛ bi thilɛ gua̱a̱th mi thilɛ commander in chief pula duŋ ay ɣöö ni Riek Machar. So lar ni yɛ lär yɛn caap diaal ɣöö ti kɔn kɔŋ yɛn kɛ kɔŋ yɛn lia̱a̱. Ram mi wä rɔɔdɛ wä thilɛ mi kä Waat, mi wä rɔɔdɛ wä thilɛ mi kä Laŋken, mi wä rɔɔdɛ wä Laŋken ɛ gua̱a̱k ay ɣöö mi wä kä Walgak. I̱ wi̱i̱ kɛ ba ji̱ wä moc kɛ mäc i̱ kɛnɛ guɔ̱r ŋäcnɛ kɛ guɔ̱r li̱eth kɛnɛ guic kɛnɛ ŋa̱tni. Ɛ lia̱a̱n ɛmɔ kɛɛliw mɔ wee gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ mi cuali ɣöö jɛn i̱ tɛkɛ dee mi thuɔ̱ɔ̱m la duɔ̱c Junub Sudan mi wa la̱t ni jɛ ɣä ka̱y. Go̱rkɛ nɔ ba ji̱ deploy ɛn gua̱a̱th ti̱ti̱ nɔ kɛ ɣöö jɛn bi ko̱r ɛ biɛ tɛɛr ɛ gua̱a̱th ɛmɔ mi wa ɣɔɔ da̱k wä nyɔk kɛ thöp ɣöö näk naarä bi naarä näk wanɔ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi go̱rkɛ ba nɛy kä nɛy diaal kɔn tekɛ dee ni kɛ ɣöö ba dee ni kiɛ naŋ rɛy ɛ jɛn i̱ cia cu nɛn kä wur mi cɔal kɛ Wulony. Wur mi cɔal kɛ Wulony kɛnɛ pa̱a̱r ɔmɔ täämɛ bikɛ däk piny. Kɛ ɣöö ci pa̱a̱r ɛmɛ bi nhɔk ɣöö gaat tin kɔn kualɛ cɔl i̱ gaat tɛ̈t tin kɔn la ci run i̱ yiër kɛ ba burikiɛn kɔn kɛ gaŋ kɛ tɛ̈t ɛ kɛn. Ciɛ bi nhɔk bikɛ wä rɛy baŋ kɛ jɛn wä rɛy ɛmɛ. Ɛ gör kä pɛl kä ɣöö nɛy diaal kɔn tekɛ dee ni ba dee ni kiɛn ba kä nöŋ rɛy. Ti la kuääriɛn bɛ la wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mɛ luni ɣöö ci parties diaal la nyin South Sudan te piny. Bikɛ la kuääriɛn ba wur mi cɔal kɛ Salva. Nɛmɔ la kɛ jɛ kɛ ŋu kɛ la kɛ jɛ condition kɛ te Riek Machar tɛk kä sijin. Yɛn ka diaal kɔn wuɔr kɛ duŋ guɔ̱r kɛ ɣöö yɛn mi ka̱n mi tɛɛr yɛn ko̱r te mi niɛn in diaal kɔn ma bo̱o̱th dhɔli kɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t mi go̱r kɛ ba gaa lɔɔkä näk kɛ jɛ. A jɛn nɛmɛ. Kɛ ɣöö ma bo̱o̱th dhɔli nɛn nɛn yɛn ɛ mi tɛɛr cɔal kɛ jɛ militia dee kɛn. Lɛl ŋuan gat kɛ tuɔ̱r ciɛ kɛ ɣöö bɛ raar kɛɛl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä tɛɛr kɛ guɔ̱r. Cäŋ cikɛ guɔ̱r tɛ kɔn tɛ la guɔ̱r Salva ca bɛ moc kɛ guɔ̱r ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Cu ma bo̱o̱th dhɔlɛ ci ka̱c kam ni da̱a̱r rɛw mɛ ci rɔɔdɛ ŋal jakä wä wi̱el kam a kal kɛn rɛy lɔɔkä. Tɛ baŋ tɛ lɔ guɔ̱r. A jɛn ku ma bo̱o̱th lɔ go̱o̱r ti mɛ bɛ riɛm gaan lɔɔkä bɛ wä piny kɛ wä dee cɛ liŋ i̱ te ɣɔw kɛ ŋa̱t kä mi la̱tkɛ. An ɛ jɛn ɛ liŋ yɛn ɛ gɔaa tämɛ wä jiök kɛ na kuɛ a rɔ report ɛn ɛ gua̱a̱th mi tekɛ mi cɔal kɛ SSPDF barrack bia rɔ report thi̱n. Kä Pangak, kä Lɔw Nuɛɛr, kä Bentiu, amäni ni gua̱th tin diaal kɔn in cal kɛ rɛy dhɔaaran kä Lat Jɔr State. Nɛmɛ kɛɛliw a pɛl. Ruacä kɛ dee in bo̱r. Wä nɛmɛ kɛɛliw a pɛl. Yɛn min tɛɛr yɛn a gua̱th ɛmɔ ciɛ nyiny kɛ naath a la deeni. An mi ci nyiny kɛ naath kɛ yɛ la deeni, ɔɔr yɛn a gaatkun. Tɛɛkɛ ram mi a thi̱n rɛy ko̱r ɛmɔ tämɛ mi ci bia dee. Mi wä ko̱r ɛmɛ wɛ wä thuɔɔ a bi South Sudan tɛ mal bɛ nyuur luaadɛ. Lakin guɔ̱r a ti kɛ guɔ̱r lieth cikɛ guɔ̱r ti bi wä jɔɔc irun bia wä bä raar la not confirm. Lar ni jɛ yiëë ɣöö liɛŋ a jɛ gɔaa ruac ɛmɛ ɣöö mi wee wä tuɔɔk a ba yɛ ka̱m la̱t ɛmɛ. Ciekɛ min la min cä liɛŋ ɛn tämɛ ɣöö ca lar i̱ ci ko̱r thuɔɔk kä ŋu naath kɛ mi li̱w ɣä Pangak kä li̱w naath dhɔr mi cɔal kɛ Luŋicu County kä Lat Jɔr State. Nɔmɔ te rɛydɛ mi te thi̱n. Lar ni jɛ yiëë gɔaa yɛn dee i̱ bo̱r kɛ ɣöö caap la kä ŋal pɛl. Kä nɛy ti kɔn kua target ɛlɔ̱ŋ kɛ caap. An biɛ cuɔ̱ŋ a yɛ gɔaa wä mi wecɛ wä nhɔɔŋ gua̱a̱ mi bi rɔ report thi̱n. An nɛy ti kɔn bi ko̱r tuɔɔk kɛ ɣɔn yɛn ji̱ duel muɔɔr. Go̱rkɛ ni dey diɛn a bi ko̱r tɛɛr kɛ ɣöö kɛn cikɛ thiet dey kä cikɛ thiet gua̱a̱ mi jɛ kɛ damɛ dey yɛ thi̱n. Dey ni kɛn cikɛ thuɔ̱k. Tiɛɛdɛ jɛ gɔaa ruac nan ca lat ɛ dho̱r mi cɔal kɛ Gäräŋ Atɛn cɛ wee kɔn mëëdan nɛ nyiec na kä ala ko̱r ɛ pay tɛɛr kä ŋa̱t kä gak kä jɛ kɛn. A wa thilɛ ko̱r mi ci nyiec kä Köpɛ. Ko̱r tekɛ nɛy ti kɔn ŋuɔ̱t rɛy waŋ kä mi cɔal kɛ waŋ ko̱r rual amäni ɛn täämɛ. Kui̱ yiëër ɛnan dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t ɛ ca yɛ cieŋ. Kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö ka piny thi̱n. A cɛ liɛw wä in detail. Cɛ bä raar kɛ jɛ ruac ɛmɔ kä cɛ lar yɛ yɛn i̱ ti kɔn lärä jɛ Jinubin ɛ ɣöö kɔn mëëdan mëë nyieny na mëë ɛn ko̱r ɛ cia liŋ dhɔr mi cɔal kɛ Köpɛ jɛn ɛ kän kɛ nyieny kɛ naath thi̱n. I̱ wuɔ̱ɔ̱c nɛy ni rɔ̱ kɛ ɣöö kɔn i̱ go̱o̱r nɛy ɣöö i̱ kɛ ɣöö i̱ gueny nɛy ni caap lo̱ŋ nɛy nɔ bi nɛy caap nä kɛ caap ti kiɛn dee lo̱k dee näk dee lo̱k wi̱i̱ kiɛɛr kɛn. Kä caap tɛ kɔn tɛ nakä kä Nyirol County kɛ caap lɔkä kɛ kɛn the same caap tɛ tekɛ tɛ ca rɔ bar wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ. Kä caap tɛ kɔn ɛ nakä kɛn kä Uror County kɛ caap lɔkä kɛ kɛn the same caap tɛ ca rɔ̱diɛn bar wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ. Kɛn caap tɛ kɔn tɛ nakä kɛn kä Akobo West dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. A kɛn the same caap tɛ tekɛ kac ka̱ckiɛn tɛ kɔn i̱ cop wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ. Kɛ kɛn the same caap tɛ ca dhɔriɛn ca cua̱thä kɛn. Ɛŋu cuɛ kään ka̱n ɛ ŋa̱c rɛy lɔkä mɛ wä kɛn kɛ caap mɛ dee wä ŋa̱c wi̱i̱ kiɛɛr. Nɔmɔ tɛ mi te rɛydɛ. Ca ɣöö raar kɛ ɣöö jɛn bɛ bä ruac kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö bɛ yɛ brainwash nɛy diaal kɔn bä kɛ blindfold. Ciek kɛ yɛn nɛy kɔn i̱ cɔal kɛ caap ba wec in a wä malä kɛl in kualɛ la̱r yɛ thilɛ ɣɔw mi cɔal kɛ mal. Mi ji̱ ram mi lo̱k i̱ Salva ni wän ɛ lo̱k i̱ Salva. Cu Salva mɛ ri cu i̱ guic ɛn temɛ mi wi̱i̱ wä rɛy kä mɛ lat kɛ kɛn ɔ. I̱ ken i̱ Salva nhɔ ci Salva ci accept. An ci lia̱a̱ gaan muɔɔr ci lia̱a̱ ɣɛɛ dan ëë ca dhɔr cua̱l kɛ jɛ gua̱a̱ ca i̱ nä thi̱n ɔ ca gaat gubul thi̱n ɔ. Jɛn cɛ la lia̱a̱ mi thiɛ luɔt. A jɛn plan ɛnan ɛ la̱t kɛ kɛn ɛn ɛmɔ. A jɛn plan ɛnan ɛ la̱t kɛ kɛn ɛn ɛmɔ. Ɛn tämɛ te ruac thokdan rɛy lɔɔkä la jiök kɛ ma bo̱o̱th dhol i̱ yɔ̱ɔ̱n mac ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Kɛ ɣöö Riɛk Ga̱a̱y mëë ci kuäär ala kuäär dee ni mëë cɛ wä bo̱o̱r last week cɛ wä bo̱o̱r ɛn kuäär dee ni mëë cɛ wä bo̱o̱r cɛ wä duɔl kɛ Riɛk Ga̱a̱y. Cɛ Riɛk Ga̱a̱y jiɔr rɛy lɔɔkä thilɛ ram mi bam bi mac bi yɔ̱r thi̱n ci Riɛk Ga̱a̱y jiɔr nɔ. Kɔn go̱r nɛ yɛ wä bi nɛ dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken bi nɛ yɛ nyɔk kɛ nööŋ. Bi nɛ Laŋken naŋ kɛnɛ ŋa kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl ɛn ruac kɛ nɔmɔ. Ca Riɛk Ga̱a̱y jiɔk nɔ. Cɛ Riɛk Ga̱a̱y jiɔk ŋän ma bakä mɛ cɛ bek kɛ ko̱r bakä mal kä Jinub Sudan thilɛ gua̱a̱m ba ma nyɔk yɔ̱t thi̱n. Bakä mal in kuäär dee ni ruac mɔ cɛ la Riɛk Ga̱a̱y ci Riɛk Ga̱a̱y jiɔk nɔ kuäär mi nhɔk jɛ. Deri nɛ moc kɛ wukit. Ɛ jɛ reason nɛ ca wec ni Riɛk Ga̱a̱y last week. Ɛ jɛ reason nɛ ca wec ni Riɛk Ga̱a̱y last week. Mi ti Riɛk Ga̱a̱y kɛ wuɔc kä dɔ̱ŋ ba wuɔc run kɛ Friday bee wä kɔn di ri̱ni kɛn ɛ Monday kɛn ɛ Friday. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ kɛl kä tëë diaal tëë kɔn tëë per Riɛk Ga̱a̱y ɣöö ba wuɔc. But ɛ ram ɛ dan ɛ no̱ŋ thok kiɛ ram ɛ no̱ŋ ɛ ruac kä ja̱a̱ŋni gi̱eŋni ɛ wa jɛn ka̱n ɛ conclude ɛ kɛn ɛ te na thi̱n. Ma ca wä duny ni Riɛk Ga̱a̱y jɛn inan ɛnɛn yɛn ɛ te ma tuɔɔkä ma bo̱o̱th dhɔl ma bo̱o̱th dhɔl ni ɛ rɛ juɔk kä mëë dan ɛ ci wä mäni ni ɛ juɔk ma te kɔn thi̱n ɛ la kap ɛ ko̱r. La kap kɛ ko̱r ɛ kɛn kap kɛ jɛ kä giaadɛ mi la duŋ kumɛ SPLA-IO dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Gua̱n in te kumɛ SPLA-IO te thi̱n. Mi la wä ko̱r pen ɛ dual yɛn ko̱ jɛn ca ŋäc mi tekɛ wanɛ mɔ ci ji̱kɛ cikɛ la ready. Ɛn cikɛ bi puɔ̱t piny. Mi wä kɔn pay dhiec ɛmɛ mi wä kɔn cop kä cäŋ ɛ jɛn da̱rɛ wä thilɛ ko̱r ɛ lɔkä. Riet ɛ ciötdä. Ɛn ɛ plan ɛmɔ jɛ yɛ kä ŋa jɛ yɛ kä Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ jɛn kuäär dee ni. Ɛn riet ɛn la Riɛk Ga̱a̱y kɛ jɛ wä bi na nyieny rɛy lɔkä. Lazim ba dhɔr ma ba nyɔk kɛ loc thi̱n kɛ riet yɛ wal mec kɛ wä kɛnɛ kɛn ci ɣa̱c wä duɔ̱p. Ɛn ɣöö bi ɣa̱c ɣöö la mi baam ni dɔɔr a bɛ lɛ ben kä mini di̱t ni naan cɛ wi̱diɛn cɛ ga̱a̱c. Mi dɔ̱ŋdiɛn ba cä jɛ go̱o̱r bä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba lar i̱ kumɛ ɣa̱c ɣöö mëëdan ɛ cɛ mëë jɛn ɛ cɛ ji̱ kä cɛ kä wädä i̱ cɛ pëël kɛ Riɛk Ga̱a̱c ko̱ ŋäc jɛ ɣöö jɛn chance dee nɛmɛ Riɛk Ga̱a̱c. Kä yɛn ɛnɛn ŋäc jɛ ɣöö nɛmɛ jɛn chance dɛ. A jɛn chance dɛ ɛn ɛmɛ mi ni ɣöö mi wä chance ɛmɛ mi wä jɛ wä lose cɛ pa̱k ca bi nyɔk ɛ kueny. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba nööŋ ala vice president ba wur mi cɔal kɛ Taban Deng Gai ba gɛr kɛ jɛ kä ba gɛr kɛ jɛ kɛ cɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County cɛ nyɔk kɛ mi naŋ jɛ. Ciɛ jɛn a wa kɛn kɛn a conclude yet ɛmɔ naŋ ni jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl kɛ jɛn mi ci kuäär dee ni jɛ la̱r jɛ ba kɛ mal a thilɛ ko̱r mi dɔ̱diɛn a ba nyɔk kɛ tɛɛr kä Northern Jonglei. Ɛŋu cuɛ kän ka̱n ɛ conclude gua̱a̱mɛ te na thi̱n ɔ mi nɔni ɣöö jɛn tɛɛ mi te rɛydɛ. Ci Mabor dee jiɛn gua̱a̱mɛ thil order. An order nɛn la̱t kɛ kä Mabor ɛ cäŋ ɛ kuäär caap ciɛ kɛ mi lät ɛ kɛɛl kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛ Riɛk Ga̱a̱c yɛ politician ciɛ military. Ciɛ raan dee ni but jɛn puɔ̱nydɛ ɛ politician. Ɛ kuäär Northern Jonglei mi nyieny ji̱kɛ. Mun ni wä la ka̱m kɛ jɛ order kuäär dee ni bɛ order kulɛ bä ka̱m caap kɛ diaal. Ɛn tämɛ ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛn diaal ɛ wä jɛn tɛɛkɛ mi ruɛk rɛydɛ kɛ wä ma bo̱o̱th dhɔl ma te ruac thokdan ala kap ɛ ko̱r kɛnɛ gat kɛ to̱r ciɛ. La wee gäy ni kɛ kämɛ la gäy kɛ mɔ cɛ bä mäni gua̱a̱m ya jɔ̱ɔ̱r ca ni bɛ tekɛ cɛ kɔn bɛ naŋ ni̱n. Kɛ wä mi ci thiath ɛn ɛmɛ cɛ ben kɛn gua̱a̱th ɛn go̱rkɛ ba kɔn däär rɛy lɔɔkä. Dɛŋ aŋä gɔaa gaat di nääy. Gua̱a̱th go̱rkɛ ba kɔn däär rɛy lɔɔkä ba däär di. Ba caap diaal ba kä jiök kuɛ̈r a thilɛ mi kä wa̱a̱t. Wiaa kä wa̱a̱t kä barak in te kä wa̱a̱t ala duŋdiɛn kɛ ɣöö jɛn ba yɛ wä moc kɛ mäc thi̱n kä ba yɛ wä moc kɛ guɔ̱r ba yɛ wä confirm thi̱n. A jɛn gua̱a̱th in ca rialikä wa ba tok kɛ Northern Jonglei rɛy lɔɔkä. Ɛn ba kä cu deploy la dee ni Salva Kiir Mayardit ba ŋi̱i̱cdiɛn tuɔɔk a jɛn a liŋ yɛn a wäärun kä Bol Brown. Kä yɛn nɛy ti kɔn te kä Africa guɔ̱ɔ̱rɛ video Bol Brown wiaa liɛŋ a jɛ. A cäŋ bia wä nɔŋ yio̱w bä kä social media ruac lat Bol Brown nɛ ɛn ɣöö jɛ a cɛ lan kä thoŋ nuäär dɛ mi nan. A jɛn plan kɛɛliw ɛ mi nan. Thilɛ wä mal mi wä na thi̱n. But ruac ɣöö ca dee ni kɛ ca kɛ bä marɛy. A ba kä mat Salva without Riek Machar. Ba Riek Machar jɔl kɛ mi luɔny kɛ jɛ bi Riek Machar bɛ dee ni kɛ kulɔ marɛy. Kɛ ɣöö kɛn diaal kɛ dee mɔni ca̱r ti ca da̱a̱k ni kɛ ga̱r da̱a̱r rɛw. Mi go̱rkɛ kɛ ɣöö ba kä mat bikɛ mat ni ɛn ga̱r da̱a̱r rɛw. Cikɛ bä mat ga̱r kɛl kɛ ɣöö cɛ ga̱r kɛl yiɛn. Ci nɛy ti kɔn te kui̱ gat ɛn ɛmɛ te kä citizen ca bä nhɔk kɛn ŋot ɛ South Sudan tɛ ko̱r. La̱rä jɛ yiɛ gua̱a̱ wä South Sudan tɛ ko̱r kä ji̱ ram bi cu wä ji̱n bi rɔ report kä wa̱a̱t barak rɛy lɔɔkä ŋäcni ɛ gua̱a̱ wä ji̱n wa wi̱t ni ji̱ kɛ wä ji̱n ba ji̱ yiëë lɔw bi ko̱r tɛr kɛ lɔw. The same kä Pangak, the same kä Ladior State. Amäni rɛy dhɔaaran kä Unity State kä counties kɔn naŋ bärɔw. A jɛn plan ni bek kɛ ŋära nɔmɔ kä la̱rä jɛ yiëë ɣöö mal ɛnan. Yɛn ɛ tɛɛ bia liŋ nä. Kä guic yɛn ɛ te ɣɔw kɛ mal. I̱ tɛɛ kɛ gua̱a̱m ɛ ca na cual thi̱n. Cu riŋ ɛ yuɛl yuɛl i̱ tɛɛ kɛ guɔ̱r te wi̱i̱ go̱r mi ji̱n mi te lɔcdu kɛ dee. Ɛ go̱r i̱ dee ci jɛn gua̱a̱r dee yɛn ɛmɛ. La dee naŋ ji̱ thi̱n ɛ dee lieth. Tɛkɛ warɛgak mi cä receive thiaŋ mi ca lar ɛ wä ci Salva lar tɛkɛ nɛy ti ba luny. Ɛn nɛy ti kɔn ba luny kɛ gaat ja̱a̱n kɛn diaal mɛ cä ciöl kiɛ nɛn. Kä nɛy diaal in kɔn ca duer duer kä South Sudan ti ca yiɛn. Gaat ja̱a̱n diaal tekɛ rɛydiɛn ɛmɔni ni Bol Mel. Warɛgak ɛmɔ, I think tɛkɛ ram mi ciɛ receive too kä nɛy diaal in kɔn la ti la kuën kɛ thun in ti gööl. Mi lar kɛ jɛ ba gaat ja̱a̱n diaal tin kɔn tekɛ dueeri ba kä luny. Mäni Bol Mel ɛ ci na cikɛ nä. Kɛ Riek Machar mi thilɛ ram mi cɛ nä. Kä lo̱k kɛ jɛ ɣöö ba luny. Yɛn nuɔɔri lar ni yɛ lär ɣöö ko̱r jɔamɛ ci ben ɛn täämɛ a. A ci lɛ la ko̱r ciööri. Ɛ ciöör diaal ku pen rɛy bärmiɛl tëë ca tɛt ni walɛ ja̱a̱ŋ. An kua wi̱c yɛn kum kär bärmiɛl tɔ̱rɔ̱ kɛ ɣöö jɛn bia ja̱l gua̱a̱m thilɛ ta̱mɛ bia duany. Ko̱r ɛmɛ ci dɔ̱ jɔwä kuɛ̈r yal kä kua plan. A jɛn thok dɛn ɛmɛ kä jɛn gua̱a̱m bia la slave thi̱n forever. Yɛn tin kɔn guiy yɛn ti la nuɔ̱ɔ̱ri. Ram mi wa nyɔk pel ɛ wur jäŋä. Thil la mal Jinub Sudan mi ba no̱ŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱r kä ruaadɛ kɔn diaal ɛ Jinubin. Mi ca lar ba luɔc yiër ɛ Jinub la ni jɛ yiër kɔn diaal. Cu märä liɛŋ ji̱ ram a bi rɔɔdu wä, bi rɔɔdu la gɔm bi rɔ la thi̱n. Cu liɛŋ. A kac. Thilɛ kɔn mal. Thilɛ kun mi dee la cam kɛ kɛ thok kɛl i̱ ciaŋ. Thilɛ kɔn mal. Jinub Sudan mi wa go̱r tɛkɛ mal bi na lo̱cni ni kä mal, mal ɛ ca mɛ ci kɔn rɛy kɛ jɛ kɛ 2018. 2018 peace agreement ɛ ca tha̱ny ɛn ɣöö bi na wä kɛ jɛ. Mëë kualɛ naŋ Riek Machar ɛ banɛ loc thi̱n. An mi go̱r kɛ jɛ ɣöö bi ɣɔw tekɛ joint force kä South Sudan ba yop a lat a gua̱a̱m. Thilɛ nɛy ti wa deploy ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kä cɛ kɛ na. Go̱o̱r ni ɣöö yɛn bia rɔ kun ɛ kärɔɔdun ɛ täämɛ. Go̱o̱r ni jɛ nɔ. Ruacni ŋän kɛ yɛ yɛn caap diaal ti la yɛn jɔw daal liŋ gua̱n diaal liŋ yɛn a thi̱n. Ŋa̱c yɛ dee i̱ ca̱r ɛ ɣöö thil ram biɛ mɛth nɔ jɛn i̱ cia cuɔ̱n ɛ gat tɛny ŋän i̱ cia warɛga gat tɛny nɛn. Gat tɛny ŋän i̱ cia warɛga gat cia nɛn. Jɛn jɔw wa i̱ ɣöö mi nan kɛɛliw. Ɛn i̱ ca bɛ biɛ go̱r a bɛ i̱ yut thilɛ yo̱r i̱ ka̱pkɛ. Ko̱r ɛ thiaŋ ɛ liŋ yɛn ɛ ci nyieny kä min cɔal kɛ ŋa̱t ɛ kä. Cɔal i̱ ba dharat ciɛ wa cɔal i̱ ŋu. Kuɛy jɛ Jubɛ kuɛy rɛydɛ. Amarat. Ko̱r ɛ dan ɛ liŋ yɛn ɛ thiaŋ ci nyieny ɛ ko̱r yio̱o̱ni. An kä yio̱w te thiaŋ kä kɛn yio̱w ti kɔn ɛ kual ɛ wä lɛ ni plan ɛmɛ. Ca yio̱w kam raar kɛ thok do̱ŋ ni ɛ ji̱ gual Salva kɛ ɣöö kɛn ba kɛ naŋ piny ɛ kuäär dëëcni. Ba wä tuɔɔk naath kä Northern Jonglei. Ba wä tuɔɔk ni naath kä Northern Jonglei. Ba kä wä ŋi̱eec, ba kä moc kɛ kuän, ba kä moc kɛ mäc, ba kä moc kɛ ka̱ki̱ni, ba kä nɔŋ wa̱a̱ri, ti diaal ba kä kɔth thi̱n, kä ba kä moc kɛ salaries. Ti tuɔɔk kɛn kɛ. Mi wä rial wä pɛn rɛy ɣa̱li ti kɔn. Bia tuɔɔk ni jɛn wɛ bärä ni gar gua̱n ni luaak ba rɔ tim. Plan ni nɔmɔ cɛ la full plan mi ca rial kä kɛn ca tha̱ny, ca kum ni la thi̱n. Ŋɔ lia̱a̱dun. Mi wä kän cia jɛ liŋ a gɔaa yɛn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ ca. Ŋuɔ lia̱a̱dun. Ŋuɔ lia̱a̱dun ala pɛl wurɛ mi nan i̱ cɔal kɛ pɛl deeni. Pɛl ja̱a̱ni mi nan. Pɛl guänyä many tamni. A pɛl guänyä many tamni tɛ piny ciö ni kun yɛn i̱ tin diaal kɔn mani ni ɣal ti ɣɔn i̱ cieŋ leny yɛn kɛ pɛl. Duŋdɛ ɣöö min te thi̱n. Mi wa ji̱ wä tiam ɛ wi̱c gära̱a̱ŋ. Ɛ bɛ ji̱ tiam. Cu jɛ puɔk gɛt ɛ ɣöö bi dämuɔɔr biɛnä. Bi dämuɔɔr biɛnä kä bi ciek dämuɔɔr biɛnä kä bi gat dämuɔɔr biɛnä. Tëë la̱t kɛ gɛt ɛ ŋa̱a̱ teny wal mec bi kɛ la̱t. Ɛ kɛn yio̱w tëë thiaŋ tëë tekɛ ko̱r ɛ thiaŋ. Ɛn ko̱r ɛ thiaŋ ɛ nɛn yɛn ɛ. Arbiɛ mi ca lɛl ɛ la ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ca ŋa̱c ɛ ba yio̱w naŋ raar kɛ jɛn thaak ɛ wi̱i̱ kɛ mäc. Jɛn ɛ yɛn ɛ cɛ bäk raar ni. Ca kamäni a gua̱a̱th ɛ danɛ tuɔɔk thi̱n ram ɛ yɔt jɛ yɔt ŋäk kä liɛŋä kamäni wi̱i̱ dɛɛni. Cäŋ jɔn na kɛ ko̱r tɔ̱ puc ca kä gua̱a̱th ɛn dɛy. Ɛ jiɛ bä thar lip mëë cɛ wä piny ŋäc jiɛ nyandɛ wä cɛ ŋäc jiɛ jɛ ni kä yio̱w ti ca rial kä ti ca ka̱m raar ca kä la rɛy thondɔɔkni. But nɛy ti kɔn te rɛy kal within rɛy kal. Ca nɛy ti te raar ca yɔt kä kɛn ɣöö yio̱w bikɛ ka̱c raar kɛ thaak mɛn ca ɣöö duay mac ar biɛ yio̱o̱ni ca cu ɣöö duay mac. Yio̱o̱ni ji̱ yio̱o̱ni. Ca thiec kä kɛ yio̱w ŋu kɛ cɛ lat ni nɔ cɛ ŋä jiök kɛ yio̱w ti nɔŋ kɛ dee ni kä Jɔŋlei. Cɛ ŋä jiö mi liŋ i̱ ca lar ɛ wä ca mä i̱ ca ko̱r i̱ ca kap cuɔ̱ŋ cɛ ŋä jiö. A jɛn mi ŋa̱t ɛ kä mi go̱o̱r kɛn ɛmɔ deployment ba wä lat ɛ kɛn kä kɛn ba wä lat kä Jɔŋlei. Ba dee diaal ba kɔ deploy kä Northern Jɔŋlei ba kɔ moc kɛ yio̱w kä ba kɔ moc kɛ ka̱käni kä ba kɔ kam ɛ go̱o̱r kɛ kɛn and then kɛ ca bial tɔ wa rut ɛ la. Thilɛ dee car mɔ ɛ rut ɛ cap. Dee bo̱r kɛɛliw ba wä dhɔm rɛy bä wä thil mi yual kɛ a i̱ wä dee bo̱r. Ba wä dhɔm rɛy. Language lat kɛ wä run a Bol Brown, Bol Brown a la yɛn a lo̱ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri nhɔaŋ a nyin kɛ Bol Brown. Ŋa yɛn mi nhɔaŋ a nyin kɛ. Ɣöö la ruac yɛn a da̱r. Kɔ jɛ la li̱ep ŋɔak kɔ ba kulɛ pɛy. Tɛ ruac mi gɔaa mi cɛ lat wä run. Ɛ wä bia ba yɛ cu lia̱a̱p. Jɛn lär ni yɛ lär ni na. Mi ku yɛn ɛ Bol Brown la lär ni yɛ lär. La li̱eŋ a gɔaa yɛn yɛ kɔn la li̱eŋ, la li̱eŋ a ciɛk a nyandɔ. Cu raan lo̱k. Gua̱a̱r ruac ɛ thi̱n mi cɛ wä ɣaakɛ. Li̱eŋ ni kudɛ. Cɛ wä ba yɛ cu lia̱a̱p i̱ cuɛ yo̱ lat kɛ lat mi nan ca bi la lat kɛ jɛ. Ba yɛ cu lia̱a̱p i̱ nɛnɛ bɛ cu tekɛ ŋa̱t kä nɛnɛ mi ci cu te mi yo̱ cɛ ba yɛ yo̱ guic ba yɛ yo̱ ti̱i̱r. Ŋäc yɛn ɛ ni nɛnɛ ba yɛ yo̱ guic ba yɛ yo̱ ti̱i̱r. Ɛŋa mi ti̱i̱r kɛ? Kɛ te ya na na kɛn. Kɛ nɔ bi kua̱r diaal la rɛy mani mani ni dho̱l cual ŋa̱t kä mɛ. Kua̱r dee bo̱r diaal. Ba wee kɛ dee ni thäl pä ba kä wä naŋ kä kɛn kä ba lual cɔt ba bar nan tup. Gatkun diaal riaw tuɔɔk wanɔ. Ba buɔ̱m buɔ̱mkun diaal ba kä thɔrɛ ba kä tim. Cia thiee dee bo̱r. Wä kɛ wä ben run bi ɣöö mi kɛn. Bikɛ ben kä wa̱a̱dɛ nan ala ɣöö wa̱a̱dɛ nan ku yɛn ɛ nɛn. Bikɛ ben thi̱n mi wä kɛ wä ben thi̱n. Bi raan ciek ni mi cɛ kuɛn ɛ ɣöö kɛ bɛ ba̱ny piny bɛ wä jɔr ciek ni kä East Africa. Bɛ naŋ gua̱thni diaal. Ba mänkun ku bɛ cɔ̱n kɛ cacɛ mi lɔw. Dämuɔl. Hey. Kɛn ji̱ jua̱thni diaal kɔn in te raan kɛ juey ti ci raan tekɛ run diaal. Kɛn ba ku naŋ ro̱l Nuɔ̱ɔ̱ri. Ba yɛ ku cɔn kɛ cacɛ mi lɔ wec gua̱a̱r ala ɣöö thil la cɛ bi te pek. Ba nyiëëkun ku ŋa̱r ŋa̱r. Ca buɔ̱mdun ɛnɔ ca ciökun ca kä tul. Ɛ jɛn plan ɛnɔ ma kɛɛliw. I̱ ruun mi wee tekɛ election mi bee kɔn election diɛn ɛmɛ kuɔk yɛ thi̱n ɛ kɛn. Kuɔk ɛ jɛ thi̱n ɛ kɛn ɛ la wee kɛn ɛ ba la̱t kɛ jɛ ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ. Kuɔth thaar, I think bi Kenya tekɛ election. I think ruɔ̱n ɛmɛ 2026 ɛmɛ ɛ kɛn bi wä te election. Ɛn wanɛ ba ca ŋa̱ŋ diaal nani Par Kuol i̱ ba yo̱o̱ kam ticket a yo̱o̱ kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa Par Kuol mi wa kɛ wä cuŋ kɛn ɛ yɛn thar pampa yar Salva. Par Kuol bɛ 1% jɛ bi Salva bɛ 20% bɛ kɛ jɛ ci ŋa pa̱a̱th ɛ wanɛ ci Salva rɔ nyɔk pa̱a̱th. Jɛn plan ɛnɔmɔ kɛɛliw. Bia kulɛ riet kɛni. A cäŋ tëë kɛ gat mi dee yɛ luäŋ kɛ lätdä kä. Kɔn Riek Machar ciɛ wä ca dee gɛr ro̱l Nuɔ̱ɔ̱ri dee gɛr. Cäŋ tëë kɛ gat mi bi yɛ luäŋ kɛ lätdä kä. Bɛ yuɔth thil duɔ̱ɔ̱p mi cuɔth kɛ jɛ kɛ jɛ nɛ party ɣöö ca wee a party ɣöö ca cuth nɔ. Puɔl a tëë kärɔa. Hey. Jɛn la wa ɛ dirty ci ɛ dirty. Ɛ dirty kä duaar. But kä ram mi pɛl mi intelligent ci ɛ dirty in politic. Because mi ci ram mi ciek kɛ Salva ciɛ mi nɛn yɛn tämɛ politic nɛn Salva nan. Mi ca ŋä ku la nhiam tämɛ ca ŋä ku jɛ nyanda ku Nuɔ̱ɔ̱ri ku kɛ lead. Dee kɛ wä juɔl. Because kɛn diaal kɛ rɔɔm. Ɛ cikɛ rɔɔm bɛ rɔam mɛ ram mi Christian. Kɛn diaal kɛ muɔ̱muɔ̱ni. Kɛ kɛn la jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Thil rɛy diɛt ram mi la tekɛ wan gɔ̱r. Ɛn plan ni ca gɔ̱r piny kɛ rɛy bɔw ni kɛn a jɛn in jäl kɛ kɛ. Ciɛ jɛn. A jɛn plan ɛn amɔ kɛɛliw mi kua cu ŋa̱c ɛ ɣöö ciɛ rɛ thilɛ mu ba ŋa̱t kä diɛn election diɛn ba cu set ba muɔ̱muɔ̱du nɛn cɔal i̱ Par Kuol ba cu ka̱m ticket. Par Kuol a ji̱ raan a i̱ ɣöö. Ni ɛn ta̱a̱ banɛ wa̱a̱dɛ mɛ ci rɔɔdɛ mat kä kumɛ kä party SPLA a ji̱ bia nɛn bä derɛ bä raar bä derɛ lar bɛ cuɔ̱ŋ kɛ party a i̱ ɣöö. Kɛ ɣöö kɛnɛ kɛn i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te rɛy bä ŋuɔ̱t i̱ ciet dee raar rɔɔdɛ cuŋ bä kɛ ciöt a i̱ ɣöö cä kɛ lɛ liɛŋ amäni ni kɔŋ col. I̱ ɛ raan a i̱ ɣöö a i̱ ɣöö diɛn a i̱ ɣöö ŋa̱t tëë thi̱n ɔ kɔŋ col. I swear God wec naan wec Salva yɛ nyɔt lɔ̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ kɛ nyɔt. Tëëkɛ gua̱a̱th mi cä li̱i̱th nɛn thi̱n ɛ cɔal kɛ kɔaŋ cɔl raan lɛ i̱ raan a i̱ ɣöö. Ɛ party mi diɛn ɛ a i̱ ɣöö ŋa. Cɛ rɔ mat a i̱ ɣöö wur mi diɛn ɛ a i̱ ɣöö two. Kɛ a i̱ ɣöö tämɛ tëëkɛ a i̱ ɣöö two, a i̱ ɣöö three. A i̱ ɣöö one ɛ jɛn ɛ te Riek Machar tëë thi̱n. A i̱ ɣöö two ɛ duun ɛ jɛn duun ɛ rɛɛ Nyakir la two nhiam Nyakir. A i̱ ɣöö three ɛ nɛ duun Par Kuol. Kɛ ŋa go̱lä. Kuɛ la raan Par Kuol ciɛ raan ɛ rɛɛ Nyakir. Ɛ dee rɛn yɛ kir ɛn kɔaŋ cuɔl. Kɔaŋ cuɔl cɛ wee rɛy la raan a i̱ ɣöö. So nɔmɔ jɛn plan kɛɛl ɛ wec gua̱a̱r duundɛ ɣöö ba lar yɛ. Ba yɛ lar mi wee kɛɛliw yɛn ɛ kɔn in tɛɛr yɛn ɛ ko̱r kɛ ɣöö gaŋ yɛn ɛ gaatkun thilɛ mi ŋäc yɛn ɛ rɛy wi̱ni mi. Mi la bäŋ nɛy raar bakɛ bak a gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛ lat ɛnan ɛ la nɛy kä yɛ ko̱r lɛp nɛy ni waŋdun. Mi ji̱ ram mi ŋäc jɛ ca Nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ nä kä ci kumɛ nɔmɔ ci jɛ go̱o̱r. Cu rɔ lo̱k kä deploy min a lat kɛ ma ba na wä deploy tɛ gua̱a̱m ba ilɛ thi̱n dhɔrun bi cu nyuur bi dee bi te dhɔri kac ɣä ruaadɛ. Ɛ kac kä ruaadɛ ala county da̱ŋ bärɔw ti kɔn in te ku yiëër. Ka pi̱eth kɛ känä. Ka pi̱eth kɛ känä kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ba duɔ̱p wara ba gäär. Ba kɛ na̱ rɛy. Ca bä na̱ ni kɛ dɔɔr kui̱ mi ba kɛ na̱ rɛy. Ɛn nɛy tin pi̱eth kɛ kä thi̱n. Te yɛn thi̱n. Yɛ Lɔw, Pangak, Jikäny. A jɛn ɛ wä kualɛ lar ɛ bi na wä thi̱n. So ti̱ti̱ lar ni kɛ yɛ wec gua̱a̱r ɣöö yɛn la liɛŋä kä la palä tiecdun piny mi ci na wee ruac kɛ la liɛŋä kä la wee rɛydiɛn ɛ gɔaa ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn ɛ ɣöö kɛ ŋuɔ̱ni. Jɛn politik dee ciɛ man ni kɔn tekɛ thi̱n ɛn ɛmɔ jɛn nɛn yɛn ɛ bä gua̱n ni kɔn diaal raar kɛn kua̱r kɔn diaal ɛ kɔn ca yɔ̱ŋ ɛ kɛn kɛ kɛn bɛ yakä dɔɔr. Cäŋ ram mi dit guiy bä dee mi gɔaa dee jɛ lar cikɛ kään thilɛ mi nɛn kɛ kɛn. Michael kuɛy jɛ bä yinɔ rɛy mi tɛ mi go̱o̱ri bä yinɔ rɛy kɛ jɛ. So nɛ mɛ jɛn in go̱o̱rɛ wä bä ruac jɔɔdɛ today yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a guiy. Ɛ ɣöö thilɛ ɣöö mi cual kɛ ɣöö i̱ bi rɔɔdɛ wä thilɛ mu. Gua̱a̱ wi̱i̱thin ŋäcni ɛ ɣöö ji̱n dee Salva. An Salva a jɛn kuäär South Sudan. Ɛn lar kɛ kɛn ɛ ɣöö ci ɣɔw bi tekɛ commander in chief ni da̱a̱r rɛw. But bi te thi̱n kɛ ɣöö jɛn dhɔr ca dääk kɛn. Gari da̱a̱r rɛw ti ti kɛ kɛn kɔn da̱a̱k kɛ Junub ɛ kɛn. Kä kɛn kua̱r Junub Sudan da̱a̱r rɛw. Ɛn Salva kɛn Riek Machar kä kɛn kua̱r kɛ. Ca dee muɔ̱n car ca rɛɛt ɛ kɛn da̱a̱r. Mi go̱rkɛ jɛ ba dee muɔ̱n car ba rol. Ca bi bɛ rol rɛy duun yɛn iri ca jɔl kɛ mi na̱kɛ. Riek Machar kam kɛ raar. Ram ɛ dan ɛ kui̱ lɔ kɔn naŋ wac ɛ naŋ tinɔ. Ba bɛ yɛ kulɛ bi nyɔk mi nɔŋ a yɛ Salva mi ci wec mat a ci na ku pay thuɔ̱k a ci min cuɔl kɛ cɛ thuɔ̱k ja̱a̱ŋ. Ɣöö kɛn tɛɛ mi cuɔl kɛn jɛ kɛn bat yɛn duɔth na rɛ kɔk kɛn Junub yɛn nak kɛ thilɛ mi ŋäc yɛn nɛ. Bɛ cop bä ben bɛ yɛ bä jiɔ yɛn a cit mi cuɔl kɛ ja̱a̱ŋ cɛ thuɔ̱k kuanɛ loc rɛy. Ɔn ram mi go̱o̱r wä kä dee in car kä gaat tin kɔn gaŋ kɛ mani kɛn ciek kɛ White Army ro̱l i̱ Junub Sudan diaal. Bɛ cuɔ wä rɛy kɛ kɔɔr randɛ mi go̱o̱rɛ kä gaat da̱a̱r rɛw. An bakɛ ci wä lia̱a̱ bakɛ wä ŋi̱i̱c kɛ lɔc kɛl mi cɔal kä Junub Sudan. Mi thilɛ ram mi ca mi balɛ nyɔk näk kɛn. Kɛ ɣöö dee nɛn ca ŋi̱i̱c ɛ Salva ɛ dee gibila kä mi ŋi̱i̱c kɛ kɛ Nuäär. Bakɛ ci wä ŋi̱i̱c ala South Sudanese. Ti ba guiy ni Uganda kɛ ɣöö yɛn bia nyi̱i̱ŋ Uganda. Uganda mi nanɛ ci yɛ kɔt bia nyi̱i̱ŋ kɛ jɛ. Ba dee mi bi wä nyi̱i̱ŋ Uganda ba ci wä rial kä Uganda bia nyi̱i̱ŋ kɛ jɛ. Uganda kɛnɛ Kenya bia nyi̱i̱ŋ kɛ jɛ. Nhɔk yɛn wala lo̱k yɛn ɛ. Kɛ ŋa̱r da̱r rɔ ti̱ti̱ bia nyi̱i̱ŋ kɛ kɛ. Ciɛ jɛn. Ɛn nɔmɔ go̱o̱rɛ wä bi na rɔ jɔl kɛ mat ɛ ba nyin lo̱cni kɔn jɔl kɛ mi cuɔl kɛ kɛ. An ciɛ kuäär yɛn min tekɛ pampas. Kamɛ kua̱r Junub Sudan te kä thiec ji̱n ti yieen yɛn kɛ baŋ kamɛ kɛ raar. Ba na bɛ rol ɛ kɛn. Jɛ ruac in ben ŋä raar nɔmɔ kä jɛn topic dan walɛ kɔn nɛy ti na diaal ti li̱eŋ kɛ thok ɛmɛ. Amäni tha̱a̱ŋ Junubin ti te kui̱ cuŋä. Wä yɛn li̱eŋä kanɛ li̱eŋ. Kä mi lar kɛn jɛ kuäär dee ni ɣöö ca ko̱r kap cuɔ̱ŋ ko̱r ŋot ɛ thi̱n ti ruac thokdan. Rɛy lɔɔkä la lueelɛ ni ciaŋ. Cɛ rɛ kɛ luth run. Rɛy lɔɔkä mi naan la lueelɛ ni ciaŋ. Cɛ rɛ kɛ luth run. Rɛy dhɔran kä Greater Upper Nile State kula Luŋucuk County. Ja ko̱r. But ɛ thi̱n. But ɛ thi̱n. Kä nɛy ti kɔn la kap kɛ na ko̱r kɛ kɛn dee ni SSPDF kɛ kɛn la kap kɛ ko̱r kɛ kɛn. Mi ɛ ɣɔɔ dam mi ca ŋun ɛ kuäär dee ni kä Junub Sudan thilɛ ram dee tɔn. Kɛ ɣöö di ɛ ɣöö ca lar bi na bi kɛ wä malä. Ɛ plan ni nɛ mɛ kɛ duŋ kä ɣöö ba nɛy diaal kɔn la dee in bäär kɛ ɣöö ca kuäär yɛn ca yiɛn. Ɛ cap kɛl mi ba wä ba na nööŋ kɛɛl i̱ ci ko̱r thuɔ̱k. Ko̱r kuɛl ɛ thuɔ̱k te mi kuan rɔ̱dan thiec ɣöö i̱ cɛ thuɔ̱k. Mëë tɛr kɛ leŋu ca nɛ lu. Mi kɔc ɛ thiec. Mi ba yɛ bi jiök ɛ i̱ ko̱r ëëdan i̱ cɛ thuɔ̱k. Tuɔ̱k kɔn i̱ yɛ ko̱r nakä ni nɛɛkun ca dho̱rkun cuath thilɛ kum mi ci rɛ nyɔk kɛ jiɛɛn man te mɛ la wä jɛn i̱ wee dho̱r tɛ kɔn i̱ cua wee kɛ la̱t. Thilɛ kum mi ciɛ lar ɛ wä ŋa̱a̱t tɛ kɔn i̱ bul kä Nathɛr kɛn dhɔr mial kɛ Pangak kɛ lɔ Nueer. Bä wä ŋän i̱ bä kɛ wä col. Bɛ ciɛ man i̱ kiɛn ciɛ kɛ dho̱r nɛy tɛ kɔn i̱ a gatkiɛn na a cɔwkiɛn na. Rɛ̈ni diaal thilɛ duel gɔ̱rä mi cɛ naŋ mi cɛ wä lɛp thilɛ duel wan mi cɛ wä naŋ bɛ kulɛ jɔn lɔcdiɛn a kɔc ko̱. Ɛ puc in kumɛ mi cɛ wä näk ɛ caap kɛ ɣän la näk kä luc ɛ kä kɛ. La wek kɛ nyɔk ko̱. Wek jiɔ biakɛ ɛn ɣöö biakɛ cɛ kɛ ciöl baŋ la dee jiöni bɛ jiöni kɛ nyuɔr a thäri jiɛɛn. No. La lät ni kä kä mi gɔaa bi caap kulɛ ben kɛ ciök kɛɛl ba rɔ kulɛ dee kɛɛl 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 kumɛ mi pɛl inɔ. La kumɛ dee ŋä nyandɔ Division 20 biba. So dee jɛ lat ɛn ɛmɔ ɣöö jɛn dee wur jäŋä dee näk kɛn ɛ gaatkɛ. Ŋän puɔ̱ny ni ŋän di̱t bɛ cɔn tuɛni dee nän ja̱ŋ kɛnɛ gaatkɛ an ba na tiw ba na. Ba ja̱ŋ na ciɛ kɛ Bor bä kɛ na, Bor ma kuec lueth bä kɛ na. Mi wa kɛ wä na kɛn Bor ma kuec lueth mi wa kui̱dä mi kamera wa jɛ wä na. Wä tha̱a̱ŋ kɛn wä kɛ liap bä kɛ nyɔk nööŋ kä Madiŋ Bor. An bä kɛ nööŋ kä Madiŋ Bor kɛ bä tɛth Madiŋ Bor. Bä kɛ nyɔk kɛ nööŋ rɛy kɛ wä jɛn ɛ wuri tëë diaal ɛ kɔn ɛ cä nä bä mänkiɛn bä kɛ moc kɛ gua̱th nyuuri. Jɛn la̱tdä nɔmɔ, jɛn plan nɔmɔ liɛŋ jɛ gɔaa yɛn Bor. Jɛn plan nɔmɔ ŋä division tuɛn an bɛ tuɔɔk. Luni wä jɛn pua̱nykiɛn mi wacɛ wä dääŋ Bor nan. A rɛy diɛn ɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ ni kɔn ɛ wä ja̱a̱ŋ luɔ̱ɔ̱c ni kɔn nyar wɛŋ diɛ kɛ tui̱kiɛn ni kɔn. Kɛn ni diaal ni kɔn guɛy ŋä kɛ guiy mɛn da̱a̱ŋ ŋi̱ny. Mëë dan la wa ba yɛ päl yɛ bä päl. Division 10 yɛ bä päl. So jɛn puɔ̱nydɛ bä yɛ nä mi wa yɛ wä nä a ba ŋa̱c cä yɛ ku jo̱o̱c. A bä dɔɔŋ lɔɔk kä tëë cia waŋ ɣɔl mëë cäŋ jɔl mi cuɔl a kɛ ko̱n nɛmɛ. Ciɛ mi bi thuɔ̱k ka̱m dan mi wakä wä col a bä kɛ col bä col luny jɔk bä ben. Ba bɛ nyɔk lɛ ni jɔŋ lɛ. Ba bɛ nyɔk lɛ ni. A jɛn ta̱a̱ kumɛ nɔmɔ. Kumɛ la näk ɛ caapkɛ kä mi tɛm mi jiääk mi cɛ ya̱r kä cap la pi̱k ɛ jɛ. Ka weni. Kä mëë kua näk ni kä kɛ caap tha̱r ɛ leŋu. Mi kua yɛ thiec ɛŋu mi ca dui̱r ɛ caap. La waran jɛn inyuurä. Ciɛ kɛn dɔŋ diaal ɛ kɔn ɛ ŋuɔ̱tkɛ la guɛy ni kɛn gaat mi wurkɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn diaal ti ŋuan ɛ kɛn ciɛ tëë wa ŋuɔ̱t dhɔra kä Akobo West, tha̱a̱ŋkiɛn diaal cikɛ ruac. A ruac päl ɛ kɛn la guɛy ni na thia̱a̱ŋ mami wä yaran bär cä yɛ ŋäc kuɛ pär wä yɛ wä yi̱l. Kɛ di̱t ɛ di̱t. Cikɛ di̱t ɛ na gat mi la gat Junub Sudan mi ŋäc jɛ ca cɔl ɛ ciek kɛn ɛ wut. Kɛ ɣöö jɛn cikɛ duɔth ala kuuth kɔn. Mëë kua wä deni kä kä nakä ni kɛ leŋu mi kua kɔn bi jiön te mëë ci ko̱r cɛ thuɔ̱k. Ci rɛ mi thuk kɛ di̱ŋ ko̱r tuɔɔk kɛ jɛ dee kä jɛn cɛ kɛ ni di. Thiecni jɛn puɔ̱ny nɛn kuäär cɛ ciɛ nan a pay ben ala kuäär malä ciɛni. Jɛn tuɔɔk kɛ jɛ di kä cɛ kɛ ni di. Go̱r nɛ li̱eŋdɛ kɔn ca Junub Sudan tëë ca nä. Tuɔɔk kɛ jɛ di kä jɛn cɛ kɛ ni di. Thilɛ ɣɔw ram mi duaar. Lar kä jɛ tëë dee bɛ tɛɛ mal ɛ Junub kɛ ɣöö mëë dan ɛ go̱r kä jɛ ci nɛy diaal thuɔ̱k. Ci nɛy diaal cikɛ thuɔ̱k ca yɛ lɛ go̱r dee gat Junub Sudan dee lɛ li̱w. A jɛn kualɛ cɔl tha̱a̱ŋ nath ɛ duaar kä guɛc kɛ jɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn cikɛ dual ci yɛ dual. Dee nɛy ti tɔt kɔn ci wä kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ dee kɛ wä ciɛ mɛ cikɛ wä. Kä ŋuɔ̱t bä nɛy ti kɔn ci dɔ̱ raar dee lat kɛn. So plandiɛn kɛ wädiɛn kä election ɛ jɛn ɛmɔ. Plan ɣöö dee ni kiɛn cikɛ thil ɣöö mi cɔal kɛ dee. Kä dee ni kiɛn bakɛ jɛ kä ŋa, bakɛ jɛ kä dee ni ay ɣöö, ay ɣöö ŋa. Ci ay ɣöö nan cɔal kɛ ay ɣöö car, ay ɣöö mbor. Mi kula nya bor jiöni. Tin cɔal kɛ gaŋ dɔr ki̱i̱ri ba kua̱rkiɛn cu ŋuɔ̱t jɛn a lar kɛ wä run ɛ Bol Brown. I̱ ba kɛ lia̱a̱p Bol Brown. A Bol Brown a ji̱ lɔ̱ŋ. Ba kɛ lia̱a̱p ba mi ci te nɛnɛ cɛ yu cɔl kɛ ciötdɛ mi nan. I̱ ba cu bär. Mi lar jɛ i̱ ciɛ wä ba bär ba nɔrɛ. Gö ruac ɛmɔ jɛn wi̱i̱ yɛn dee kulɛ lo̱ŋ ruac ɛmɔ. Kä la bä yieen ca dam ni kɔn la bɛ bä lɛk thuni kiɛn kɛn plandiɛn. Plan mi la ka̱m kɛ yɔ̱ŋ. Ba yɔ̱ŋ jiɔ ji̱n a wer wä peli kɛ rɛy. Ca mɔ yonɔ nin liecdɛ kɛ rial la ɣaakɛ cär kɛ tonɛ. Kɛnɛ riɛw jiaath yɔ̱ŋ thok lual. Yɔ̱ŋ thok lual yal Bol Brown. Kɔ jɛ ra dɛw diɛn kɛ thok nuɔrä jɛ ra mi ca kuanyɛ kɛn wä bɛ nuɔri bɛ kɛ rit. Liɛŋ jɛ gɔaa ruac mɛ. Jɛn a lar yɛ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱o̱rä bä ruac thi̱n. Kä mi go̱o̱r liɛŋ kä go̱o̱rä liɛŋ kä go̱o̱rä liɛŋ kä go̱o̱rä liɛŋ. Ji̱ ram mi ci nyuur thar ban dɔl kumɔ. Yɛn kua̱r ma dee cɛ ni diaal duɔlɛ. Wee rɛy kä ŋäcni a gɔaa wee mi ci wä rɛy ci tha̱ny kɛ Salva Kiir Mayardit. An cu rɔɔdu ku jɛ la dee mɔnɛ car. Ɛ ji̱n dee lieth mi rial kɛn jɛ kä kuɔth dhɔr mi cɔal kɛ Unity State kɔkɛ. Kä nɛy ti kɔn in min kɔk kɛ Unity State ɛn täämɛ li̱pɛ. Ɛn ɣöö bɛ dap. Ca buɔydɛ bä päl ɛ gat jäŋ a bi ɛ pät gat nuääri. An ca yɛ ben a raar rɛy Unity State ba yɛ wä na rɛy. Mi kuɔt kɛ dee yɛn täämɛ cɛ rɛ kɛ dee yɛ kɔn kuɔt lɔw. Cäŋ ni mɛ wä ciɛ maar ni nuäär wä guay kɛ ri̱t ɛ dan ɛ lar ɛ ɣöö dee yɛ ca naŋ rɛy lɔkä. Cɛ ciɛ kɛ dee yɛ ca naŋ kä Nasir. Cɛ luɔt ni ɣöö i̱ ko̱r Nasir kä nɛl ba luɔc ɛn ba luɔc again and again. Plan ɛ dan ɛ latkɛ a jɛn ɛ kual a nyääk kɛn waŋ lɔkä mëë luɔt dee la nyääk kɛ waŋ lɔkä jiök ɛ lɔkä gaat bo̱r cɔ̱ɔ̱c cua kɛ kuany kua̱r cua kɛ ɣöö kuäär. A kam Jɔŋlei. Mëë yakä kam Jɔŋlei rɔɔk kɛn waŋdiɛn kɛ bo̱o̱c yɛ kɛ ɣöö kɛn cikɛ bi neen. Kua dee diɛn kua plan dee yɛ dan ɛ ca naŋ dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr ɛ tekä mɛ tekä Rwanda. Tɔ̱ kɛ ni jɛ lɔw. Ɛ mëë la yɛn a nɛn ɛ cɔal kɛ ŋu, cɔal kɛ ŋu ɛ te Bor tɔ̱ kɛ ni jɛ lɔw. Dee ni kiɛn tëë kɔn tëë ca ŋi̱i̱c tëë la gaat Uganda tëë ca mɔ yio̱w kɛn kɛ run naŋ diɔ̱k tɔ̱ kɛ ni kɛ lɔw. Cua dee yɛ kula gaat ala gaat ala Agwelek. Kɛ ti kɔn in cɔal kɛ Abucop. Kɛ tha̱a̱ŋ dee ni kiɛn tëë kɛl kɛl yɛ kɔn cua kɛ naŋ kui̱ Nasir. Ko kɛ nɛy ti da̱r rɔ ti kɛ nɛy riɛr kɛ ji̱dhiɛn. Jɛn ɛ wa lia̱a̱ tok kɛ Nasir. A jɛn ɛ wa lia̱a̱ tok kɛ Nasir. Kɛ ɣöö ŋäc kɛ jɛ mi ca rɔ̱diɛn mat ni dan a ka̱n wi̱c jiɛn ka̱n kä da̱a̱k. Thilɛ mi cɔal i̱ ko̱r mi dee rɛth ni tämɛ dee rɛth kä Pangak. Mi ci ga̱r da̱r rɔ̱diɛn mat ni ka̱n kä da̱a̱k. Mi ka̱n a plan ɛ ɣöö kɛn ba kɛn a gööli. Mi ca rɔ mat a lɔw kɛnɛ ji̱ käny. Thilɛ mi dee ŋuɔ̱t tɛ mi yal ma kal kä mäni ɛn Bor yɛ dee ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ kɛnɛ duun 1991 in gör kɛ ɣöö ba col ca col gölä. Ɛ duaany kɛnɛ däman. Tɛn mɛ wä nɛy ti kɔn la ɛ jɛn ni wurä mi cɔal kɛ Salva Kiir cukɛ ka̱c raar. Hey, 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 hey. Ci Nyandɔw na jiön ɛ kɛn diaal kɛ ɛ jɛn ni Salva Kiir Mayardit. Mëë luɔtdä jɛ nɛmɔ. Cuɔl kɛ duun 1991. Kɛ duaany kɛnɛ näärɛ. Kɛ wa kɛnɛ nakä Bor. Plan ma kui̱ luɛth ɛnɔ ma kɛnɛ Kuɔl Manyang. Cäŋ ni ma la ruac kɔn te mɛ thil ɔ ko̱r Unity State, Unity State tɛ ko̱r. An bi ko̱r ɛ bɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱i̱t. Tɛ ko̱r mi di̱i̱t lɔ. Ŋäc in ŋän Nyandɔw mɛ wä tɛk kɛ dee mɛ lat kɛ piny. Ɛmɛ rɛ yɛn a liŋ tɛk kɛ tɔl Bor rɛ ti tɛk ba wec. Ca kɛ tɔ̱ Unity State. A jɛn kulɛ tekɛ ŋa̱t kä mɛ lat kɛ mɛn tämɛ bi na rɔ̱diɛn maar bi na te nɛnɛ. Ci na thia̱k kɛ wä kä election. Go̱r kɛ jɛ ba Unity State ba wä nak kä election. Hey, my God. A Nuɔri liɛŋɛ. Nuɔri. Nuɔri liɛŋɛ wuni ciɛ jɛn. Liɛŋɛ kɛ ji̱th politic kä ci ma ji̱th ko̱r. Mɛn a loc kä politic. Mɛn a nyuur a la politician. Dhuucni na tämɛ waŋ kɔkä. Dhuucni na waŋ kɔkä. Ɛn mi ci raan duany mi ca ji̱ nɛn la ɣöö jɛn ciɛ duany biɛ jiö thori mi kän yɛ nɛn biɛ kuɛ kɛ waŋdu kä biɛ waŋdu cuɔm piny. Jɛn a la̱t kɛn täämɛ. Jɛn la̱t kɛn. Mi ji̱n gat mi la dɛpi na mɛtdan mi ci wee dɛpi raan. Mi ti rɛy nɛn ti nyin di̱t kä go̱o̱ri jɛ wä ram a biɛ lɛl. Gat mi la dɛp na ci te da te piny ciɛ ŋa̱c nyan wee te da te piny. Mi ta̱a̱ kɛɛl kɛ nɛy ti ta̱a̱ kɛɛl kɛ ɣöö dan nɛ piɛth tin la ɣöö ŋän gat. Te dee cɛ la te piny. Mi ca nɛy la gua̱a̱m nɛy thi̱n ɣän gat ɛ tɔ̱ la tuɔɔk tuk kä dee ram man piny. Jɛn ta̱a̱ jäŋä. Kä jɛn ti kɔn thi̱n ta̱a̱ nuäär kɛnɛ ja̱ŋ jɛn ta̱a̱ tekɛ thi̱n. Tëër kɛ ni pɛl. Dhuucni na. Ciɛ jɛn. Dhuucni na. A jɛn kualɛ go̱r ɛ wä käth ɛmɛ na cup thi̱n. Käth election ɛn ɛmɛ na cup thi̱n. Doctor Wä Kuɔny Malɛ. Dɛr jiöt dear brother. A jɛn go̱r kɛ nɔmɔ. Jɛn wa ba dee ni diaal ba kä ma̱a̱t. Kɛ ɣöö di mi wa wä ma̱a̱t tämɛ ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ bɛ wä kɛ rɛy kɛ ciötdɛ. Ŋäth ɛ gɔaa wä ko̱r election ɛ bi ɛ wä. Bɛ wä nyieny, bi wä te ri Salva Kiir. Bi la ni mi ciek kɛ mëë ca gɔl ɛ dee gat ɣöö ma̱a̱c. Mëë cuɛ nana kɛ 2013. Gat ɣöö ma̱a̱c jɛn ɛ näk na door to door kä Jubɛ. Ɛn mëë näk na kɛ yɛ näk na kɛ ciöt Jinub Sudan. Cuɛ kulɛ ciek kualɛ juɔc ni puɔr na ni dɔɔr kä puɔr na cɛ juɔc dɔɔr kɛ ciɛ mani. Hey, my God. Cɛ gat ɣöö ma̱a̱c jakä wä cɛ thil jay mani walɛ. Jɛn plan te kɔn thi̱n ɛ täämɛ. Ɣöö ŋäth ɛ gɔaa ɣöö ji̱n mi go̱o̱r ɣöö bi raan biɛ dɛp la tuny jɛ mi ca ji̱ nɛn thi̱n ram mi di̱i̱t la kɔn ɛ tetdu bi rɔɔdu woc buaŋdu woc. Cäŋ biɛ wä tɛɛr irun ɛ ko̱r ɛmɔ biɛ wä tɛɛr bat ciɛ dɛp ɛ ram mɔ dɛp ni. Jɛn lat kɛn täämɛ. Dhuucni naath mi ca ji̱ duany kɛ war mi te kɛ thar mi mɔth. Biɛ riɛt piny biɛ riɛt thi̱n. Mi wee mi wa ji̱ wä nɛn ɛ rat dädiɛn. Mi dee jɛ lar ɛ wä ɛn raan mi nan dɔny ɛ Mary Nyandɔw bi wee sorry. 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 Cɛ luɔt ni jɛ. Kä luɔt ni yɛ. Ciɛ dɔny. Luɔt ni yɛ. Ban mi wi̱i̱ wä rual kɛ wä ca ji̱ lɛl bi ko̱r bi ɛ jiɔ tuɔ ba ji̱ jo̱o̱c. Hee. Mi wi̱i̱ wä rual ɛ bi ko̱r bi ɛ cuɔ tuɔ ba ji̱ jo̱o̱c. Ɛn bi thiɛ naar. Ko ba nɛy diaal wi̱ciɛn ba wi̱ciɛn ba laan te mɛ te ɣɔw kɛ mal. Na thi̱n ci na ŋua̱a̱ŋ kɛ lia̱a̱ gua̱a̱mɛ ca la thi̱n ɛ gua̱a̱mɛ jiɛɛl a luäär. Go̱o̱rɛ li̱em pɛlä mi gɔaa lɔ̱ŋ mi bia tiecdun bia pal piny. Ci na ŋua̱a̱ŋ kɛ lia̱a̱ kä ram mi nɛn näk na jɛn ci lɛni ben kɛ mal. Nɔn wä nɛy ti ŋuan kɛn tɛm ba kä naŋ kɛn. Nɛy ti ŋuan ni kɛn ɛn tämɛ la̱rä jɛ yɛ ba kɛ naŋ ɛn Nuäär weu. Bi Ji̱käny weu, Nuäärikiɛn naŋ rɛy. Bi Pangak weu, Nuäärikiɛn naŋ rɛy. Bi Lɔw weu, Nuäärikiɛn naŋ rɛy. Bi Unity State kä bärɔw. Bɛ Nuääri kɛ kä bärɔw, Nuäär weu ni kɛ kä bärɔw, bɛ kɛ naŋ rɛy. Kɛ ci na ŋɔaŋ kɛ lia̱a̱, ci na ŋɔaŋ kɛ buɔth, jɛn gua̱a̱m ba mi̱th ku ka̱m raar thi̱n bä tämɛ. Kɛ ɣöö bi na wä ki election kɛ ɣöö thilɛ ram mi ba la lar ba la wä may ni jɛ kä ba wä ci pëël. Kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Par Kuol mi ku yɛn a guiy ŋa mi dee kumɛ yuɔr guiy kä Jinub Sudan thilɛ raan. An a jɛ ram mi ba nööŋ nhial ba kam ticket mi cɔal kɛ IO party. Ciɛ jɛn. A wanɛ mi wä ram mi cɔal i̱ ram mi näk naath mi lar jɛ cɛ mäc cɛ kɛ la̱th piny. Bi nɛy tin kɔn i̱ ci ŋɔaŋ kɛ lia̱a̱ ba ŋu lɛl ɛ kɛn bikɛ wä rɛy. Wä diɛɛr ɛ i̱ ruun mi wä tekɛ ram mi wä ko̱r wä tuɔɔk. Ji̱n mɛ moth lɔcdu mɛ kä ŋäc jɛ ɣöö nɛmɛ kua humiliate ni ji̱ kä cuɔt kɛ ni ji̱ piny bi ko̱r tuɔɔk mi wi̱i̱ ko̱r tuɔɔk. Ɛ ram mɛ ci ŋɔaŋ kɛ lia̱a̱ bɛ wä kui̱ ram mi jɛn te mal ciɛ ma ca yɛ da̱a̱k la. Ciɛ ma ca yɛ da̱a̱k Nuääri ca yɛ da̱a̱k lɔ. An go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn. Lapɛ waŋdun kä liɛŋɛ. A jɛn ɛmɛ ci ben ɛ täämɛ. A jɛn ko̱r mi cɔal kɛ ko̱r politik ca mäc la̱th piny kɛ ɣöö kɛn ci kɛn mëë go̱r kɛn ɛ ci kɛn ɛ la̱k. Wä na wä kä history. Ba Nuäär jiec jɛn i̱ ca nääk jiäk. Hey. Ba jiec jɛn i̱ ca gat ɛŋu. Ba jiec jɛn i̱ ca ciekdɛ ca lo̱r ɛ wuni da̱ŋ wäl. Ba jiec jɛn i̱ ca ciekdɛ ca wath ɛ cuɔt jiɛk. Forgive my history, ciɛ my language. Ruac ruac kɛ ŋäc yɛn iti diaal iti. Bä ruac kɛ jɛ. Thilɛ ja̱ŋ mi bi jɔɔy kä YouTube kä history kä gaat gan kɔn. Kä ti diaal iti bikɛ wä ben. Bi wä jɔɔy irun. Ca dun 1991 ca tɛr imɔ. An thilɛ ti ciek kɛ tëë ca lät kä Nuääri ni kɛ 2013 up to now ti ca lat ɛ Nuääri. Nuääri tëë kɔn nɛ nyiny kɛn a kɛ 1991. Täm ni ruac thokdan ɛ ŋäc nyamɛ cɔal i̱ Nyandɔw dhɔra tɛk kɛ ja̱a̱ŋ ti ca moc kɛ ɣelɛ. Ti wa bee kɛ jɛn ko̱r 1991. Ja̱a̱ŋ ti te rɛydiɛn kɛ wunikiɛn kɛ mänkiɛn te ca rɔ bar cɔɔr. A wa ca kä no̱o̱ŋ ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ history mëë liɛŋä kɛ ŋän ɛ ŋän ram mi tɔt. Cua kä ben moc kɛ cieŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɔ mëë ca kɛ moc kɛ cieŋ tämɛ cikɛ duth thi̱n ala lɔw ka thi̱n kɛ lɔw. Ka̱n ciek jäŋ a ka̱n a waŋ dueel. Ka̱n ciek jäŋ a ka̱n a tua̱a̱c a wä Nuäärä. Ka̱n ciek jäŋ a ka̱n gat raar ji̱dɛ. Ka̱n ciek jäŋ a ka̱n wathɛ min daabɛ ni wut. Ka̱n a cuɔt jiath ɛ wur jäŋä ɛ wä Nuäärä. Ka̱n a cuɔt jiath. Ka̱n ciek jäŋä ka̱n a miëëth kä ka̱n ciek jäŋä ka̱n a tua̱a̱c kɛ gatdɛ. My God. Ka̱n kä la̱t. An ci ja̱ŋ kä la̱t. Kɛ ɣöö cɛ history nɔmɔ cɛ la̱t kä jɛn cɛ la̱t kä YouTube. Ɛ must. Bɛ yɛ kun nan tämɛ kɛ cool war. Ci lɔcdɛ kɔ̱a̱c kɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ tëë diaal tëë kɔn ɛ a lät kä jɛ kɛ 1991. Ɛ nɛy ti tɔt ɛ ca lät kä jɛ tɔ̱. Ɛ jɛn i̱ cɛ kɛ cool. Jɛn plan ɛ nɔmɔ. Jɛn plan ɛ nɔmɔ. Cua ram ŋɔ̱a̱ŋ ɛ liɛŋdiɛn ɛ. Kɛ ɣöö bia luny thi̱n. Ram mi tekɛ ŋi̱th kä tekɛ ca̱r bɛ luny thi̱n tomorrow. La kuɛ kä download video ti̱ti̱ kɛ ɣöö kɛn la ka cuɔth kɛ after 30 days bikɛ jiɛɛn. Mi ci tekɛ mi ci lɔcdu nhɔk thi̱n la kuɛ download biɛ tɔ̱w kɛ rɔɔdu kɛɛl. Mi ti kɛ computer biɛ serve. Because ti̱ti̱ kɛ jɛn wä ki̱n mi ciɛ wä ki̱n ɛmɛ thaar bi luny thi̱n. Mi yiɛn nɛy ti kɔn te kä thi̱jiɛn thilɛ duer mi tɛkɛ. An ca kɛ bi luny. Mi wee wä kään ciɛ lar ba kä luny ca kɛ bi luny. An mi wee wä kään ciɛ lar ba kä luny kä ti lar ti bikɛ wä gua̱thni kiɛn. Ba election diɛn ba lat. Ba nɛɛkun diaal ba kä naŋ rɛy kɛ deydiɛn kɛ wä ba yio̱o̱kiɛn kɛ ka̱m raar Jinub ci thilɛ yɛn yio̱w go̱o̱r kɛ ni wä ba Nuɔ̱ɔ̱r juɔc raar rɛy Jinub. Bi Nuɔ̱ɔ̱r pen jɛn in jakɛ buɔth kä di̱t ɛ kä Nuɔ̱ɔ̱r. Duŋ mi thil ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ram mi puɔt buɔth. Kä dee ɣɔw thil mi cal kuɛ a Nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱r puɔt dee buɔth. Ni mi te na kä Jubɛ ɛn tämɛ tha̱a̱ŋ Jinubin käp kɛ salaries kä kumɛ. But thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi käp kɛ yio̱w mi ci wee Nuɔ̱ɔ̱r wee käpɛ käp after 6 months. Ciɛ maybe 2 years. Kä te ciötdɛ tɛ thi̱n a kuäär kä Jinub Sudan ci Nuɔɔr cɛ käp kɛ yio̱w. Kä thilɛ Nuɔɔr mi li̱em wi̱caarä. Ram kɛl lär kɛ NGO. Rɔmɛ nɛy ti thousand kä Nuer community. Ram kɛl lär gua̱a̱th tɛ thi̱n mi tɛkɛ juray camɛ jɛ wuni da̱a̱n diɔ̱k. Kɛ ɣöö Nuäär la tɛkɛ kɛ pi̱w. While ku wur jäŋ a kuɛl liɛm kä Jinub. Kä kɛn ri kɔn te wi̱i̱ yio̱o̱ni kä kɛn ri pal kɛ Jinub right now. Kä kɛn gaat kɛn te kɔn in kɛt kɛ di̱i̱t kɛn. Kä kɛn gaat kɛn kɔn in mɛ kɛ arbiɛni. Kä kɛn nyiee kɛn kɔn in wee duel gɔrä. Kä kɛn gaat kɛn kɔn in ti gɔr. Ala ɣöö tin gɔw diaal in ba yɛ kulɛ jakɔ ba yɛ defeat kɛ kɛ ca kɛ la̱t. Ala kɛ yɛ. Ɛn wanɛ mi wɛ wä kään ciɛ jɛ lar ɛ ɣöö ba kä luny kɛnɛ kun. Mi wiaa wä kään ciɛ lar ɣöö ba luny kɛnɛ kun ti̱ti̱ plan ɛmɛ bɛ wä guäthdɛ. Plan ɛmɛ lar ɛ yɛ mɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba nɛ kun ba kä naŋ rɛy bɛ wä guäthdɛ kɛ ɣöö ba yio̱w ka̱m raar. Kɛ ɣöö ci ro̱l ɛ ro̱l bual bi ram mi wä ni jɛ rɛy kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ gɔl lɛ bɛ rɔm bɛ wä rɛy bɛ yio̱w jɛ. Ba yio̱w ka̱m raar ɛn täämɛ lar ɛ jɛ yɛ gɔaa Jinub cɛ thiɛ yio̱w. Yio̱w kɛ tɔ̱w kɛ tet kä jɛn gua̱n tɔ̱w kɛ nɛmɛ wä bi ko̱r yio̱o̱ni ku ben ɛ täämɛ. Ca yɛ nä ca mänkun ca kɛ nä. A gaatkun ca kɛ rɛt kä jiɛcnikun. A dhorkun ca kɛ destroy cɛ thuɔ̱k cɛ da̱n ɛn nɔmɔ. Chapter mɔ ca closed. But ca cikɛ wä kä next step. Kä step in ca kuany ɛ kɛn wä ba yio̱w ku ka̱m raar. Ba kɛ yio̱w ka̱m raar, yio̱w te rɛy a ka̱m raar. Ba nɛ kun diaal kɔn ci raan dɔɔc kɛ buɔth ba naŋ rɛy ba muec kɛ kaki ba kuäär. Mi wä wä tekɛ rial mi la ka̱ŋ jɛ mi tɛk kurɛ ku diw di la jiäk kɛ pay. Cɛ bi nhɔni wä jɛ ni bi gaat kɛ bikɛ li̱w bɛ loc li̱th. Kɛ ca yɛ bi nhɔ puɔr bään täämɛ. A jɛn ɛ ku kɔl ɛ muec kɛ ko̱r kä Nasir. Kɛ ɣöö rɔm ɛ rɔm kɔn rɔn ni wal pen ɛ jɛ kɔn mɛ tekɛ rɛydan kɛ run an wal kɛl. Thilɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä mi wee rɛy kakädɛ bɛ ka̱a̱dɛ bɛ jɔk mi ca wä ŋa̱a̱ thi̱n thɔŋ mi ba nä. Thilɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä cieŋ nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi beautiful mi dee dhaarä ka̱n wä pi̱w jɔm rɛy yiëër. Kɛ ta̱a̱ wä tekɛ kɔn mi ca wä bɛy ba wä dhɔm yiëër mi cɛ kän ba lo̱r ɛ deyni. Ba lo̱r ɛ deyni. Mi ca duniɛn ka̱n ɛ kɛn ba nööŋ kä ba rakdiɛn bɛ bi tekɛ kä kɛ juɔk. Nyɛ dhuɔr in a ca ŋa̱r ŋa̱r a kɛn. Mi wä gaat man a jɛ wä liɛŋ ba ka̱n a ma irun ba gaat man a wä bar a tap tap. Jɛ tekɛ te gaat te nɛ kɔn thi̱n kɛ run a wäl kɛl. Kä Nasir. Kä jɛn ɛ cua bɛ lar tekɛ duer mi ci riɛm a ca lat kɛnɛ Puɔt Kacuɔl. A jɛn plan ɛmɛ lar a yɛ mɛ wec gua̱a̱r a wä lɛp a waŋdun jiɔni yɛ lɛp a waŋdun. Mi wɛ wä kään cia jɛ lar a ba kä luny a nɛy ti kɔn ca kɛ bi luny yɛ. Palɛ ka̱c ni ka̱c kɛ ti ala nɛy ti bo̱o̱r la ɣo̱r kɛ ciɛ wä cikɛ ɣo̱r. Ni rɔ lat kɛ kua celebrate i̱ ci nɛy ti bo̱o̱r ala ri ca na sanction. Ɛ wä ca ran sanction kä ŋot ɛ kuɔ̱r ɛ thilɛ luɔt kä Junub. Kɛ wä salary kɛ rɛy wec kä Junub ŋot kɛ lät kɛ. Ŋot ɛ wɛ kä Uganda mi wɛ mec kɛ wɛ diel mec ni tha̱a̱ny thi̱n ŋot ɛ wɛ within Africa jälɛ but ro̱l kɛ wa̱i̱ni wä ŋo̱r thi̱n kä jɛn tɛɛkɛ liɛɛth mi jiäk ɛ yio̱w kɛ jɛ. Ni ram mi bo̱o̱dɛ rɛɛ ko̱ liɛɛdɛ kä dee moc kɛ yio̱w kä ca sanction. Ɛ ɣöö ca raan sanction ɛmɔ ciɛ jɛn ɛ lɛl ŋu. Cɛ liɛɛp pen. But ba ji̱ sanction kɔ ci mi wec ciɛ kɛ wi̱cdɛ nɛy tin bo̱o̱r ciɛ bi jiɛk. Ci mi cɔal kɛ bëë rɛy wi̱i̱du ciɛ kɛ ti kɔn la ka̱m kɛ wi̱i̱ tin can ciɛ kɛ wi̱i̱ Africa tɛy mi la ka̱m kɛ raar ciɛ bi jiɛk. Mi ti kɛ business mi lätdi ro̱l kɛ wa̱i̱ni ciɛ bi jiɛk. Mi ti kɛ passport ciɛ ni gaat ku cikɛ bo̱o̱th thi̱n. Ɛ jɛn ɛ lat kɛn ɛmɔ. Kukɛ lɛ tëë ŋu thi̱n. Kä mi kɛ yio̱w jɛ kɛ kɛ rɛy wec kä Junub Sudan ka wi̱i̱ liɛth. Ca liɛl ɛ gä. Ɛ wur jɛ, ɛ wur kawaay. Ey. Kawaay bɛ wä ben i̱ ruun ɛ cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci duɔ̱ɔ̱ni nɛy da̱a̱n diɔ̱k kɛ ɣöö jɛn bä. Kuɛ jɛ nhɔm mi lɛ rɔɔdɛ. Liɛŋ aŋä gɔaa. Yɛn te rɛy wec. Ti la wa tɛk kɛ luk mi bi na wä thi̱n, ɛŋu dual kɛ na kɛ luk ɔ duɔ̱ɔ̱r ɛn ciɛ ma. Ɛŋu dual kɛ na kɛ luk ɔ. Kä Salva ciɛ kulɛ liɛŋ ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä luk mi wä wä thi̱n ruun bä. Ŋut ɛ wa nän yɛn thäl päkɛl tɛ nyaat na adun balɛ na. Ca gɔl ɛ bi liɛŋ maay. Ɛ wanɛ cɛ ŋu ku kɔn lat cɛ gaat ku cɛ kɛ na. Ji̱n ci duɔ̱ɔ̱r ɛ la puɔ̱nydu. Bi lɔ tuŋni tɛk min ji̱ dit. Ɛŋu luk lia̱a̱ ji̱n wun wä rɛmɛ kɛ kui̱ gatdu. Ɛŋu lo̱k wä ba ji̱ wä ŋa̱p ɛ kawaayä. Kawaayä bɛ ben run kɛ wec inan ɛ wec mi gör kɛ wec jɛn. Ɛ wec mi tekɛ ti ŋuan tekɛ minerals ti ŋuan. Dhɔran nan ɛ dhɔr mi ca bless. Ma jɛn kä ti kɔn. Jɛn kä ti kɔn kɛ wal. Ŋän ɛ yɛ lar ɛ history nɛmɛ. Tekɛ wur kawaayä mi ci nɛ ko̱r rum kä UK. Cä jiɛn cä wä la wä cä wä kä emergency duel wal. Cä ŋa moc kɛ flu mi di̱i̱t. Mëë cä wä duel wal. Cɛ ŋä thiec. Cɛ ŋä jiök ŋäni cä kɔn tekä South Sudan kɛ 1997. Cɛ wee jɛn ŋäcɛ Warap, ŋäcɛ Bahr el Ghazal, ŋäcɛ dhɔr i̱ cɔal kɛ Jonglei. Rɛy dhɔran kɛɛliw mäni Malakal cɛ wee ŋäcɛ jɛ. Cäŋ a jiɔ ji̱n. Cäŋ a jiɔ tämɛ bi̱i̱ duel wal a ŋäc jɛ wä wal in kɔn in lat mi lat kɛn in wal. Ti ri ti bi bɛ go̱r ŋäc jɛ nɔŋ yɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndun kä yɛ Junub ni. Cäŋ a jiɔ Junub a Sudan anan cɛ wee ria̱ŋ kä ruaadɛ mi te thi̱n. Cäŋ a jiɔ thilɛ mɛ yäk ruaadɛ rɛydɛ. Cɛ wä wal ti ri bä bi naŋ ti. Ti lat kɛn kɛ nöŋ kä Junub Sudan. Cɛ wee rɛy dhɔaarun nan. Cɛ wee cɔw kä ti kɔn la yɛn ka yɛ cɛ wee liɛɛr. Rɛy ŋa̱t kä wä rɛy dhɔaaran kɔn ji̱ South Sudan. Cɛ wee nyin kun kan kä fertilize. Thilɛ wäl mi la kɛ piny kööbi mun cɛ wee mun dun mun mi ci Kuoth ɛ bless. Cɛ wee thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cäŋ jɛ lakin ciɛ ŋäc. Cäŋ jɛ ŋäc yɛ reason why. Ma kukɛ wa̱i̱ni diaal kukɛ wä bɛ dhɔrun ɛn jiö ti ŋuan lät kä thi̱n cäŋ jɛ ŋäc jɛ. Cɛ wee naŋ kɛ ni mineral dhɔrun. Cäŋ jɛ let me tell you, cäŋ jɛ South Sudan. Thilɛ wee mi dee yɛ lar thilɛ mi cɛ lat kɛ nyin South Sudan. Cäŋ jiö tin diaal kɔn lat kɛ rɛy wec mɛ. Mɛ ti thi̱nɛ cäŋ jiö ji̱n mi bi kä South Sudan kusini cɔlɛ jɛ kusini. Cäŋ jiö Kush. Cäŋ jiö mi bi kä Kush. Cɛ wä thil ram mi pär kɛ ji̱. Lakin cia jɛ ŋäc. Cɛ wee ni wec mɛ te yɛn kɛ ɣak thi̱n. Wec mɛ te nɛy thi̱n cɛ wee te kɔn nɛy ti kɔn te rɛy wec mɛ cɛ wee te yɛn kɛ ɣak te rɛy wec mɛ but kui̱ yɛn ɛ. Wee dee yɛn ɛ ka̱m raar i̱di. Cɛ wee dhɔru na riɛŋ na lɔ̱ŋ. Cɛ wee lakin ci Kuoth jɛ moc kɛ kua̱r te ciöör. Cɛ ŋäc jiök wur nan cɛ la Riɛk Macar. Mi cɛ ben la kuäär Jinub Sudan, cɛ wee Jinub Sudan thil ram mi dee lät kä ŋak. Cɛ wee muktäbkun, thil ram mi dee tekɛ muktäb mi dee rat dee wee nööŋ a bɛ employ. Cɛ wee dee rat rɔɔdɛ dee. Mi kuɛ lɛ nyuth kä te kɔn te thi̱n. Cɛ ŋäc jiök South Sudan mäni jɛn kɛ. Mäni ni jɛn kɔn ci pi̱th rɛydɛ. Cɛ wee thilɛ jiath kɛl mi dee jɔp ɛ dee ro̱ŋ kɛ wä dee jɔp. Ɛ dee yät ɔ. Cuɛ kɛ nyɔk mi mani glass ni te thi̱n cɛ ŋäc jiök la̱th kɛ kɛ luac South Sudan. Cɛ wee glass ɛmɛ. Cɛ ŋäc jiök la̱th kɛ jɛ kɛ luac South Sudan. Liɛŋɛ ŋa̱ gɔaa yɛn Jinubin. Cɛ ŋäc jiök la̱th kɛ jɛ kɛ luac South Sudan. Wur ɛmɔ cɔalɛ Daniel. Wur Kawai. Nɛy ti ŋuan ɛ kɔn ɛ cieŋ kä UK ba ŋa̱c ɛ kɛn. Ram kɛl mi la jiäk kɛn a ɛlɔ̱ŋ. La jiäk kä street guiyɛ nɛy diaal ɛ kɔn ɛ cɔal jɛn cɛ lɔcdɛ tuɔ̱m Jinubin ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ ji̱ nɛn ti kɛ riɛk la tɛk kɛɛl kɛ ji̱ la luäkɛ. An ti mɛni tëë ca la̱t cɛ wee wee ɛmɛ ɣöö bi ti diaal ti bikɛ ben thi̱n. Cɛ wee ria̱ŋdɛ kɛɛliw jɛ kɛ jɛ kä Kush. Ciɛ ma. Ŋän cua kɛ dɔ̱k guic ala wä carä kɛ nyuan nhiam dɛ cua yɛ kulɛ jiek wä jɛn dee wi̱c na dee kɛ kulɛ lɛp dee raan kulɛ ŋa̱c yɛ wä mi nɛŋ dhuaar mi cɔal kɛ South Sudan ɛ lɛŋ. Cɛ wä jɛn dit kɛ lia̱a̱ yɛ wä lia̱a̱ South Sudan cɛ jɛ gua̱a̱r yɛn wä jɛ yɛn ɛ ro̱l mɛ. Cɛ wä jɛ yɛn ro̱l ikɔ tit kɔn i̱ ti bo̱o̱r. Cɛ wä cɛ ram mi mec wä kä yɛm bɛ lia̱a̱dun bɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ wä lia̱a̱dun riäŋ ɛ tha̱a̱ŋ kɔ kɔn duɔth naath. Wut ka wac cuɛ la̱r ma. Ɛ secret mi bum. Ci kɔn a ŋäc. Mäni ɛn thil puɔ̱n ɛn a te mi te bɛw bɛw ku tiɛɛl ɛn a baŋ. Kui̱ jɛ wä jɛn ciɛ ram mi ro̱ŋ kɛ wä dee wä yum a liɛt kɛ wɛ yɛ pan ɛ ca wä lɛ kä jɛ wur ɛ Uganda. Ŋäc Museveni jɛn i̱ gɔaa. Jɛ ri dhɔn kuɛ dhɔran kuɛ lɛ cuɔt piny kɛ jɛ ko̱ tin dee lɛ dhɔran kä South Sudan. Thilɛ kä kä jɛ. Jɛn ɛ kac kɛ kac run ɛmɛ kä Kenya ɛ tɛkɛ liɛth ɛmɛ ci pa̱raar kä Turkana district. Kɛ kac kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ba pipe diɛn ba cuɔt Canada pal ba liɛth South Sudan ba dee. Cɛ ŋä jiɔ riaŋ ɛ tɛkɛ South Sudan cɛ wee liɛth nɛn ci liɛth mi thuk. Cɛ wee kä da̱a̱p in tekɛ yɛ thilɛ päär. Cɛ wee gua̱a̱p bia wä ŋi̱i̱c thi̱n ɔ ɣöö ji̱ nuɔ̱ɔ̱m ɛnan riɛŋ ɛ yɛ bia ko̱r päl kä nɛy rɔ ban nɛy rɔ kɔn mi duɔth nɛy rɔ tɔt. Thilɛ ka wa̱i̱ mi ben kä yɛ mi bi yɛ ŋa̱a̱p bat ba yɛ jakä thuk yɛn. Ba ku la̱r yɛn ɔ ba yɛ jakä thuk yɛn in ji̱ South Sudan kɛ ɣöö ba nyin dhɔaarun ba kä lɔc jɛ. Ba cu jakä field ko̱r. Ɛ kɛn ji̱ wi̱i̱ni diaal ɛ kɔn ɛ ca dä wecdan ciɛ dä wec kɛl. Däkɛ nɛy ti ŋuan. But ci kɔn ɛ ŋäc kɔn taap diaal. Li̱w ni ɣöö ja̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ja̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ja̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r kui̱ kɔn gua̱a̱m bɛ thi̱n ɛ ɣöö bär tharɛ. Hey ba na ŋa̱p te ɣɔw kɛ kɔt kɔt mi naŋ kɛ na thi̱n ɛ ŋa̱. Kɔt ba ŋa̱p mi ram kɛl cie mɛ ca Saddam mɛ ca ŋa̱p. Saddam ca la ŋa̱p kɛl ɛ gɔl ɛ nɛnun. Cua ŋa̱p kɛl kɛ do̱rɛ. No. Mi ji̱ ram kɛl mi dee riɛ cuɔ̱ŋ nhɔk bi rɛ cuɔ̱ŋ sacrifice ciɛ kɛ nyan dɔk pal la rɔ̱jɛ. Ɛŋu ci kɔn luk ku liep kɛɛl a kä ban gaat ka̱m raar kɛ wä jɛn ci bi rɛ gɔaa ni wä ban te wä nyɔk kɛ tuk min ji̱ dit. Kɛ run wä kɔn thi̱n bi wä ni kɔn dɔŋ kɔn ji̱. Mi wan wä cu wä kään a ban kään a gɔaa wä kɔn thi̱n kä ca gaat kɔn ca kän a can thil future ca ciɛ kɔn thiec. Can la duec ni ti ci bi jal kɛ mual kɛl ba ruac kɛ thär kɔn. Kɛ wä ca gaat kɔn ca kä nä ca future dan ca future du mi ca nä ca gatdu nä. Kɔ bi gat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ cu dɔŋ ala wä jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ ɣal forever. Thilɛ duel go̱o̱rä mi gɔaa mi gatdu jɛ jɛ bi ŋuɔ̱t kɛ mi li̱w gatdu kɛ malaria mi ci a lia̱a̱dɛ ya päl malaria mi ci a la riɛr a li̱w kɛ malaria la ga̱a̱c na. Ciɛ kɛ wee mɛ mi ci ben ciɛ mɛ payɛ ben. Tɛ tha̱a̱ŋ na ri ca video dɔ jiɛ kɛn kä TikTok. Cua ŋä luɔcni piny a ba ŋä luɔcni tuɔm a wal tɛ la tuɔm a gaat ti cɛ dap kä East Africa. Kɔ ka̱n a tuɔm a kɛ ca ŋä tuɔm la tuɔm a ŋä. Ga̱a̱kɛ juɔth ga̱a̱kɛ käraar. Juey mi cɔal kɛ malaria thuk kɔn kä South Sudan kɛnɛ typhoid kɛn juath tɔ̱tɔ̱ mi cikɛ liŋ a ro̱l ɛmɛ. Kɛ juath tɔ̱ thiɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ. Juey in bɛc ɛlɔ̱ŋ a ro̱l ɛmɛ cancer kä ruaadɛ. Ɛ jɛn juey in jiɛ kɛ bɛc ɛ kawai. Tha̱a̱ŋ jua̱thni diaal ɛ tɔ̱ɔ̱mani ni HIV nɛnɛ ci kula 99% kä South Sudan lom naarä ca riɛm man kawai. Kä South Sudan thilɛ luɔt. Ro̱l ɛmɛ. Thilɛ luɔt. Ca tëk ca jakä wee jɛn puɔ̱nydɛ. Ba lia̱a̱ Kuɔth ba liep a ci na rɔ rialikä. An tin diaal kɔn in dee kä mɔni kɔn in kɔn in tekɛ ti gɔw. Kɛ kɛn kɔn in kualɛ la̱t. But ci kɔn in ŋäc kɔn ji̱ dhɔaar. Ŋän lar ni yɛ lär ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri gua̱a̱r nan cia cop thi̱n ɛ tämɛ go̱o̱rɛ lep waŋ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Go̱o̱rɛ lep waŋ kä go̱o̱rɛ päl luaac piny. An go̱o̱rɛ pal. Pal nɔ. Kuothdu ma pal mɔ thiecɛ. Kɔ mɔ Kuothdu yɔ ka̱m pɛl Kuɔth. Bɛ ji̱ nyɔ̱ɔ̱th tin diaal la tɛ̈ɛ̈ni. Kuothdu ma pal mɔ mi ji̱ raan Ŋundɛŋ. Ala Ŋundɛŋ la ruacɛ ji̱ thiec Ŋundɛŋ. Mi ji̱ raan Yecu. Ŋäc maaruni nɛ Yecu ɣöö jɛn mi ciɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r rɛy nyuɔ̱th ji̱ thiec yɛ. Ala käth ɛmɛ canɛ cop thi̱n ɛ jɛn thɔ̱kdan. Kɔ kɔn ca kɔn la rɛy bath kɛ run diaal, ca kɔn nä kɛn kɛ run diaal, ci lia̱a̱ bath cɛ bɛy kä kɔn, kä ci lia̱a̱ mac cɛ bɛy kä kɔn. Mi ba kɔn bɛ nyɔk kɛ pel kɛ mal ɛmɛ, ɛ math ba nɛy ti ŋuan kɛn ba kä naŋ rɛy. An lia̱a̱ bi ben ɛ nyɔk gɔ. Banɛ rɔ yo̱o̱ tim kɔn kärɔ. Ɛ lar kɛ wur jäŋ ɛ cäŋ ɛ da̱ŋ. Kä käth ɛmɔ mi wɛ kän canɛ jɛ moc kɛ käk mɛ bɛ kän cɛ pi̱w ɛ töl. Wec gua̱a̱r canɛ tiɛm. Thilɛ mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r ba nyɔk kɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r ma ba nyɔk kɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Banɛ cu ciek kɛ nɛy tëë kɔn i̱ cɔal kɛ India ni tëë juɔc kɛ raar kä US. Jɛn go̱r kɛn ɛmɔ. Mi la yɛn a lar i̱ cɛ dee tuɔɔk bɛ tuɔɔk. Kɛ mi wɛ kän cia cär kɛɛl yɛn diaal. Yɛn kɔc ti kɔn ŋuɔ̱t kɛ mi te raan kɛ brain kä te raan lɔcdɛ nɛmɛ tɛk kɛ ca̱a̱r. Mi wɛ kän cia cär kɛɛl yɛn diaal ba pɛn. Kä wɛ plan mɛ ca rial kä ci ji̱ kɛ rɔ̱diɛn pal piny. Käth ɛmɛ ca kɔn la thi̱n te mɛ käth mi bɛy bɛy mi go̱r guey mi gɔaa. An thɔw dee ɣöö di la ɣöö bia go̱r ba gaat kun luny. Ŋu yɛn a wä go̱r yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia ben kɛɛl yɛn diaal yɛn da̱ŋ ŋuan diaal. Yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ ŋuan mi bia ben kɛɛl yɛn diaal cikɛ yɛt kä ti̱ti̱ ti ca mat inɛ ti. A bia go̱r bia gaat kun ba kä luny. Bia rɔ kɛth raar i̱ kuanyä. Ala diɔ̱k te bi duɔth tɔ̱ cikɛ bia kuany. Diɔ̱k te bi duɔth tɔ̱ cikɛ bia kuany. Min kualɛ plan ɛ wur jäŋä. But mi wä yɛn a wä go̱r. Ɛ lia̱a̱ mi ciek ɛ lia̱a̱ dan ɛ ci tuɔɔk kɛ 2013 mani 2026 ɛmɛ te continue. But ɛ wä nyɔk kɛ tuɔɔk kɛ ni te biɛl ni election ɔ ci ɛ guamɛ nan. Bi wä tuɔɔk kɛ ni election ɔ kä biarɛ wä nɔ kärɔ. Ɛ kɛ riet ɛ kɔn go̱o̱r a bä lath piny. Sometime la bɛcɛ lɔ̱ŋ liɛŋ kä duɔɔr la liɛŋ thok ɛ la bɛcɛ. Kä video mi cɛ wä bär bä. La nɛy ti ŋuan la ja bal kɛ kä la go̱o̱r liɛŋ. Mi liɛm mi ji̱ wä mi la ti kɛ wä kit. Mi cɛ la tɛɛk kɛ gua̱a̱th mi ruac kɛ na kɛ plan jäŋä. Ɛ ci ka liɛŋ. Mi ti lät gua̱a̱th ɛmɔ la tɔ̱ wä video kɛ rɔɔd kɛ la kuɛ cia. Ko tɛɛr a mi a piny mi thil lat bɛ liɛŋ. Ani thank you so much guys. Ani mandu ni Miriam Dɔpa la kuɛ Division 20. Ma yɛ diaal a pär bä rɔɔd a ga̱a̱r a kuɛ ma te kɛɛl kɛ yɛ.